Ya Allah, berikan saya kaya. Jika dengan kekayaan itu saya dekat denganmu. Tapi kalau tambah murkamu, miskinkan saya. Nyan nyang han jeuet meudoa kalimat nyan. Nyan mi kalimat nyan dak geujeuet meudoa, Teungku Imum pih hana soe keuneuk mi, Teungku hana pun geurat. Mak meunyoe ceukeut keu bantuan, tameuceukeut masalah bantuan, peue di akhirat. Lam donya ureueng teungeut jaga ai deungon pengumuman bantuan. Ureueng-ureueng kla puléh nyoe. Lôn kalon daerah-daerah gob bak keu inoe-inoe, teuh jak lôn kan. Meusti peugah pengumuman lé ureueng, peugah pengumuman, enggak begitu jelas pengumumannya, tapi jelas didengar. Dengarnya jelas, pengumumannya agak jelas. Até nama peugah pengumuman ya cok bantuan, hana peue jelas that, jelas ureueng deungoe. Nyang jelas peugah pengumuman, nyan hana jelas deungoe. Apa mak contohnya? Azan begitu jelas, kurang kedengaran. Bèk tanyong gaséh keu suami, watèe le peue ipuwoe. Meutijik ngon jaroe uneuen, meutijik ngon jaroe wie. Man saboh rét kah igoe. Abang, memang hana salah piléh lôn, Bang. Teukakai, Bang. Watèe abang ka batuk-batuk di rumoh. Meuseu ka batuk. Nyan na inong na peukheun. Ha, uet la rukok beudeuh. Watèe rayeuk lapangan deuh niet ureueng, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil Jabbaril Qahhar, Al-Azizil Ghaffar, Khaliqil Jannati wan Nar, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidinil Mukhtar, wa ala alihi wa ashabihil athhar. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. May yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wa man tawallau fama arsalnaka alaihim hafiza. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ij'alna minas sa'adah, wa la taj'alna minasy syaqawah. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, pertama sekali mari sama-sama kita persembahkan puji beserta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, penentu segala-galanya, pemilik alam semesta, penguasa dunia dan akhirat. Kekuasaannya tidak terbatas. Jadi, otoritasnya sangat luar biasa. Tidak ada satu kekuatan pun yang dapat mengimbangi kekuatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada-Nya bahwa pada malam ini kita diiradahkan oleh Allah untuk ada di sini, di tempat yang mulia ini. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki sidroe-droe hamba gét, ya, umpamanya Allah menghendaki kita ini baik, menjadi orang baik, Maka dalam kehidupan itu diuji. Kehidupan kita itu mendapat ujian. Ketika orang baik itu diuji, bukan karena Allah benci, tapi untuk dibersihkan dia, kemudian untuk supaya imannya itu meningkat. Jadi, geu-upgrade iman, ya. Sebab ketika manusia mengatakan, "Amantu billah wa bima qalallah," Allah tidak biarkan ini kecuali dicoba. Watée tanyoe tapeugah droe lôn ureuëng meuiman, Allah tidak serta-merta kemudian percaya. Nah, geutés ilée, peue nyoe na iman, peue hana. Nah, meunan. Jadi, hadirin berbahagia, geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillah bihi khairan yusib minhu." Barang siapa yang dikehendaki baik oleh Allah, maka kehidupannya diuji dalam kehidupan. Keupeue awai that tapeugah nyan? Penting sekali kita membersihkan hati untuk Allah. Sebab kan le manusia geuseumayang rajin, ibadah tanpa maksiat, kemudian dia ada bencana. Nyang gara-gara bencana, han teuh seumayang dia. Pulang dikheun lé ureuëng beu ibadat. Nyan droe jamé kalon lé Allah. Hai ni ibadat, meupakon tan, kamoe meujudi buet, peumulot manok tiep-tiep uroe. Rumoh beurah kamoe peugah. Keuneuk leuboh gaya-gaya ya pulot manok lé awak nyan. Ini penting ini kita cermati ya, supaya tidak adanya buruk sangka kita kepada Allah. Allah begitu baik terhadap hambanya. Siapa yang bisa mengadakan sesuatu yang tidak ada? Cuman Allah. Soe jeuet peujeuet manusia dari hana kemudian na? Siapa? Enggak ada. Oi, peugah lé ureuëng kan geupeujeuet lé mak tanyoe ngon yah tanyoe. Itu adat, itu proses perkawinan. Tapi yang menjadikan itu Allah. Buktinya na cit syedara tanyoe ka hék geumeukawen, sampai hék geumeukawen lé hana aneuk. Sampai ka pensiun banggoi. Nggak jadi-jadi anaknya. Kalau memang itu dijadikan manusia, kenapa dia tidak menjadikan anaknya? Kan begitu. Nyoe penting tapahami, Ibu, ya. Bahwa yang menentu segalanya adalah Allah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Bersyukur geutanyoe bandum kepada Allah ka geupeulahé tanyoe melalui mak tanyoe. Apakah Allah tidak bisa melahirkan kita tanpa ibu? Ya juga bisalah. Tapi ka lheueh geupeuleumah jameun bak Nabi Adam, ka seb nyan meunan, kan? Allah sudah tunjukkan ini, bak Nabi Adam ka lheueh tunjukkan tanpa ibu, tanpa ayah. Kemudian Siti Hawa juga sama. Nabi Isa punya ibu, enggak ada ayah. Jadi macam model jih geupeugah lé Allah. Nyan meunan. Supaya manusia itu berpikir menggunakan akal, bukan menggunakan nafsu dalam hidup. Akai. Karena akai jih watée lheueh geupeujeuet geutanyong lé Allah, "Siapa kamu?" Akai, hai akai, soe gata? Nah, jaweueb lé akai, "Anta Rabbi wa ana abdi." Ya Allah, Droeneuh Po lôn, lôn hamba Droeneuh. Nah, enggak egois dia. Itu soe-soe peujeuet. Jadi, geutanyoe mandum nyan pun tateusoe soe peujeuet. Nah, geutanyoe. Siapa yang menciptakan kita ini? Kemudian untuk apa kita ada di dunia? Nyan penting that beutateupeue Teungku sehingga hana meuawoe meunyoe istilah bahasa Aceh. Jelas ya kan? Jelas. Ha, jadi jelas tujuannya untuk apa ini? Jangan melenceng dari tujuan hidup. Keupeue-keupeue udeb geutanyoe. Apakah Allah tidak sanggup dalam kesendirian? Tidak ada hubungannya dengan kita. Peue faedah Allah geucok bak geutanyoe? Enggak ada. Allah tidak mengambil manfaat daripada hambanya. Allah menciptakan kita ini, ya, supaya ada orang yang tahu ada Tuhan. Kan begitu? Ya, na Allah, na nyang peujeuet alam nyoe, yakni Allah. Meunyoe hana geupeujeuet manusia meusidroe, na teupeue na Allah. Ya, ka meunan? Ya, jadi, apakah Allah mengambil faedah daripada jadi manusia? Tidak. Allah tidak butuh kepada selain dirinya Allah. Inilah kayanya Allah, Pak. Ya, istighnanya Allah. Meunyoe geutanyoe nyoe, walaupun kaya-kaya that, tetap peureulée keu gob. Coba neuceureuna ngon akai sehat. Soe nyang hana peureulée keu gob. Makanya ngomong itu jangan sembarangan. Bék bang kana péng meubacut, ilôn hana peureulée keu gob, bak droe geudumpu na. Ah, sombong jih. Ha, na keudè lôn 200 boh, man 200 boh keudè man geumukat sidroe man 200. Yang beli siapa itu? Yang kerja siapa? Na bak u lôn 2000 bak, man soe ék? Nyang hana tukang ék u. Man teupeulée boh u peue geukoh. Yang benar saja ngomong. Jadi manusia itu nggak boleh sombong, ya. Ya, nyang mana ibu yang berbahagia, nyan tapeugleh bak awai lé. Jadi syukur kepada Allah kita sudah diciptakan ini. Ini namanya nikmat ijad, Pak. Nikmat penciptaan. Nggak bisa dilakukan oleh siapa pun kecuali Allah. Coba kita periksa dengan ilmu pengetahuan, dengan logika kita, ya. Siapa yang mampu mengatur proses kehidupan bayi dalam kandungan? Allah, nggak ada manusia itu. Allah yang mampu. 9 buleuen tanyoe mandum rata-rata pada umumnya taduek lam kandungan mak. Kok bisa hidup? Siapa yang menjaga ini? Gohlom lahé lam donya ka geujok nikmat lé Allah. Nikmat mana yang tidak benar? Maka Allah berulang kali bertanya dalam Al-Quran, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Maka nikmat yang manakah yang engkau dustakan? Soe nikmat nyang hana paih Allah? Peugah keudroe. Ya, jadi makin treb taudeb beugét teuma hubungan ngon Allah, supaya Allah sayang keu geutanyoe. Ya, ya, jangan cuek dengan agama Allah. Ya, punai beugét, beugét. Ha, baik meunan. Kemudian salawat ma'assalam untuk Nabi yang kita cintai, tentunya beliau sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Payung rahmat, penuntun umat ke arah yang benar. Ini jasanya luar biasa terhadap perkembangan Islam. Maka watée meuceukeut nan Nabi meuseulaweuet beukaén. Meuseulaweuet keu Nabi beuleu. Nah, meunyoe istilah lam ceuramah lôn kaén lôn peugah, seulaweuet keu Nabi beuleu, Ibu, ya. Kon beuna, bahasa Aceh ni beda ni. Beuleu kon beuna, meunyoe na, nanti ada. Meunyoe le, pasti na. Ha, beuna bahasa tanyoe. Nyang geuyue beuleu. Ada kalimat itu, ya, bukan keu na talôn peugah-peugah nyang geupeugah lé Nabi meunan. Ha, "Aksiru minas salati alayya." Tapeuleu seulaweuet keu lôn. Geuyue peuleu lé Nabi. Siapa yang mau dekat dengan Nabi nanti di hari kiamat, ya, banyakkan salawat. "Aqrabun nas ilayya yaumal qiyamah aktsaruhum salatan alayya." Ureueng nyang paleng toe ngon lôn teungoh uroe kiamat nakeuh ureueng nyang paleng le meuseulaweuet keu lôn. Beuleu, kon beuna. Meunyoe na sidang dan kalon keudroe meuseujid atau meunasah di mana saja, termasuk di gampông lôn, meungom-ngom dan deputan. Meuseulaweuet keu lôn. Ladôm cit teuma geugaih honda, seulaweuet lom teuputan. Beugarang seulaweuet, lagée adinda geutanyoe baca bunoe, lagée ustaz baca bunoe. Salatullah wa salam ala man uhyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Beuleu that ibu-ibu meunan cit droeneuh ibu. Walau nggak bisa di tempat umum, ya di rumah. Malam-malam lheueh salat tahajud, berzikirlah. Bersalawatlah kepada Nabi. Nanti pasti insya Allah diberikan syafaat oleh Nabi. Leubeh-leubeh bak uroe dan bak malam Jumat, kepada Nabi boleh, fa fil yaumil Jum'ah wa lailatil Jum'ah. Bak uroe Jumat, malam Jumat, ya. Lagèe bunoe, boleh, boleh. Semua dicatat. Enggak ada yang tercecer pahala, Pak. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah. Kita lihat nanti diperlihatkan ini pihak kamu ni. Ha, meunyoe le teumeunak nanti nyoe, ha, kah teumeunak tu. Manok ka teunak, iték ka teunak, pageue ka teunak. Ha, meulabu ék leumo bak phan motokah, mok leumo ka teunak. Ileumo-leumo hireuen tika teumeunak, ikheun lé leumo, pakon jeuet kureueng jih. Kuat that teumeunak awak. Ha, nah. Apa yang kita usahakan begitu. Wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran, syarran ya, kejahatan itu. Apa yang kita lakukan, yarah, Anda akan lihat juga. Karena malaikat itu menulis rapi sekali. Tulisan malaikat objektif, efektif, efisien, tidak menzalimi. Nyang tiep saat na malaikat sajan droeneuh, ibu sajan droeneuh, sajan geutanyoe mandum lah. Semua malaikat Allah menjadi saksi itu di mana saja mereka itu menjadi saksi. Pada umumnya malaikat menyaksikan pekerjaan manusia tanpa menulis. Hanya ada dua malaikat yang ditugaskan menulis sebagai juru tulis. Yang sering tanyoe deungoe Raqib Atid. Wa inna 'alaikum lahafizina kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun. Nyan bak kalimat ya'lamuna ma taf'alun, itulah objektivitas penulisan. Artinya yang ditulis tu yang diketahui, bukan rekayasa. Hana tulisan rekayasa bak malaikat. Bak tanyoe dum, tanyoe manusia, ha kan? Nyang bak tanyoe manusia dum, data salah, ureueng gasien salah, aneuk yatim salah, nyang ka meuninggai mantong udép. Bak tanyoe. Pat bak tanyoe, i donya meukeue jih, keu bak tanyoe inoe, i donya. Kan? Bak KK meutuléh umur 15 tahun, trok 15 tahun nyang akan datang, 15 tahun jih umur nyang tuléh, hana perbaiki. Umur 15 tahun tidak janggot ka sikat, 15 tahun jih. Tapi enggak begitulah kinerja malaikat. Nanti disodorkan catatan apapun yang kita kerja di sini, maka hati-hati. Bekerjalah yang baik. Selagi hayat dikandung badan. Nanti kita kepingin bekerja yang baik ketika tidak mampu, yang biasa manusia meunan. Lagèe ureueng ka talo judi, lheueh talo judi, woe rumoh karu ngon awak inong, geuduek likot moh, geumat-mat janggot, geuroe putra kheun, ameudeh bèk kumeu'en meunoe. Jadi penyesalan tu selalu terlambat datang. Bunoe harapan watèe kumeu'en, geupike meunang, 'oh talo ameudeh bèk kumeu'en, hana peue kumeu'en. Leubu khok-khok lé droe. Jadi di akhirat tu khok ramé pak ureueng khok-khok tak. Dipukul-pukul otaknya. Itu gambarannya ketika Nabi di-Isra Mi'rajkan oleh Allah. Beliau lihat tu. Kenapa dia pukul-pukul kepala? Karena alat pikirnya di sini, Pak. Lam otaknya. Kenapa dia pukul? Dia menyesal. Kenapa nggak benar pikirannya tu? Nyan singoh di akhirat. Bèk sampai tanyoe jeuet keu ureueng khok-khok utak droe. Ha, jadi lôn ulang sigoe teuk, Ibu, beulazim, beukaim zikir dan salawat kepada Nabi supaya geubri syafaat. Pada hari yauma la dhilla illa dhilluh, hanya Nabi Muhammad diberikan wewenang oleh Allah. Ini bukan dongeng ini. Hana soe bantu tanyoe. Mandum bak apa saya, kita semuanya. Hana soe bantu di silo. Nyang teungoh mangat taeu lam rumoh mewah, rumoh rayeuk dan sebagainya. Malam nyoe trok malaikat maut, malam nyoe geucok nyawa, malam nyoe pula imé lé aneuk teulan jeurat. Sendiri, Bu. Meurasakan meujamok saboh jih tamong lam kama. Uroe nyoe uleue lam kubu. Nyan, Pak. Siat maté lampu, repot kalau di dunia. Terus padam lampunya di alam barzakh. Renungkanlah. Semuanya, ya. Nyang ceuramah nyoe keu geutanyoe, Bapak Ibu. Bukan untuk ibu saja dan bapak saja. Untuk kita, keu lôn. Saya ngomong untuk saudara saya malam ini juga untuk saya. Bukan ngomong doang untuk orang lain. Mangat tinggai lôn bak Allah. Makin treb, makin gét, beugét, beugét ju. Jadi mestinya itu mengalami progres ibadah kita. The grafik ibadah itu naik, naik, terus naik. Begitu. Seharusnya begitu. Supaya Allah sayang keu geutanyoe. Ha. Jadi ureuëng dudoe singoh geubri syafaat lé Nabi. Arti syafaat itu bantuan, Bu. Bahasa kita itu bantuan, ya, syafaat. Mak meunyoe ceukeut keu bantuan, tameuceukeut masalah bantuan, peue di akhirat. Lam donya ureuëng teungeut jaga deungon pengumuman bantuan. Ureuëng-ureuëng kla puléh nyoe. Lôn kalon daerah-daerah gob bak keu inoe, inoe, hantom jak lôn kan. Meusti peugah pengumuman lé ureuëng, peugah pengumuman, enggak begitu jelas pengumumannya, tapi jelas didengar. Dengarnya jelas, pengumumannya agak jelas. Até nama nyang peugah pengumuman nyang cok bantuan, hana peue jelas that, jelas ureuëng deungoe. Nyang jelas peugah pengumuman, nyan nanti jelas deungoe. Apa mak contohnya? Azan begitu jelas, kurang kedengaran. Nah, jadi, peue nyang lôn sampaikan nyoe, ini faktual, Pak, di lapangan, bukan fitnah. Kiban azan maghrib, pula aneuk-aneuk muda droe lagak-lagak su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ramé ureuëng dideungoe, Pak. Adam ramé dideungoe peunoh meunasah. Dia seumayang na ureuëng tanyong, na ibang dah. Tapi pengumuman ya, cok bantuan meujeulaih that ureuëng peugah meugeulida-geulida lidah, "Ya, cok bantuan." Wan tok deungoe, habéh beuh. Ya, saya lihat ni, di tempat lain, Pak, di luar negeri, bukan bak tengok. Selanjutnya, mari Ibu, Bapak yang berbahagia, kita doakan semoga keluarga Nabi semuanya, zuriat-zuriat Nabi, keturunan maksudnya, selalu ditambah rahmat dan salam oleh Allah. Para sahabat Nabi, demikian pula alim ulama, baik ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin. Salam takzim ulôn tuan, terutama kepada alim ulama, gurée-gurée lôn nyang meutuah, bahagia, baik nyang gurée nyang na i Blang Cut maupun gurée gampông laén nyang teuka keunoe malam nyoe, salam takzim gurée. Kemudian kepada Bapak Geuchik, pimpinan gampông, sekretaris gampông, kemudian Teungku Imum selaku pimpinan agama i gampông tanyoe, tokoh masyarakat, kemudian DPR gampông, meuseujid, tuha peuet, tuha pakat nyan DPR lam gampông. Kemudian para pemuda dan pemudi, harapan agama, bangsa dan nanggroe. Kemudian bapak-bapak dari unsur muspika yang hadir yang kita muliakan. Terima kasih Bapak Ibu yang akan hadir keunoe malam nyoe. Merasa terhormat sekali saya diundang di sini, di lapangan bola Blang Cut. Mudah-mudahan doa beuna faedah pertemuan geutanyoe bék sia-sia. Nyoe rayeuk pengorbanan. Setiap yang kita kerjakan maunya ada manfaat. Ya, meunan. Maulid Nabi mesti talakukan dan terus-menerus sampai tanyoe ka tatôp mata atawa bak Allah, dilanjutkan oleh anak-anak kita. Meunyoe taingat keu jasa Nabi, Ibu, biaya yang kita keluarkan bikin maulid walaupun ratusan juta masih murah dibanding begitu cinta Nabi terhadap umatnya. Hana ureuëng laén nyang mengedepankan orang lain daripada diri dan keluarga, ndak ada, kecuali Rasulullah. Rasulullah begitu lahir, ucapan di mulutnya, "Ummati." Nanti di hari akhirat, begitu bangkit, pertama sekali dibangkit Rasulullah, pertama ditanya, "Allahumma ummati, ya Allah, umat lôn pat?" Ini yang ditanya. Maka meunyoe geutanyoe malam nyoe taduek di sinoe untuk takeunang beliau, ya sangat wajar sekali lah. Ha, nyang taharap bak Allah ridha. Bukan apa-apa. Bukan kita supaya dikenal orang, enggak. Bukan itu maksudnya. Saya yakin semua yang hadir ini ikhlas semuanya. Kalau nggak ikhlas, kita nggak hadir. Untuk apa kita buang waktu? Cara berpikir lôn lagèe nyan, Ibu. Saya husnudzan kepada orang lain. Kalau merasa terpaksa, nggak akan hadir kita ini. Siapa yang maksa kita? Soe nyang paksa ureueng nyan, na jak peugah lé Pak Geuchik, itamong rata lorong, nyoe soe hana khauri mulod, han kuteukan surat. Na peugah, Ibu? Ndak ada itu. Nggak perlu kayak gitu pun. Sadar sendiri kita. Ya, terutama geutanyoe Aceh nyoe, jaga identitas Aceh. Ya, jaga aneuk-aneuk tanyoe tapeurunoe agama, Ibu. Nyoe gurèe dum, i Banda Aceh nyoe, Aceh Besar. Umumnya di Aceh mantong ramé gurèe, Pak. Nah, jadi aneuk tanyoe mesti ada dua sisi pendidikan pengetahuan, ya, dunia dan akhirat. Dalam Islam ada perintah menuntut ilmu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin, ya. Ini penekanan hadis untuk ilmu agama. Boleh sekolah. Hana kolot Islam nyoe. Mak bukan jih jameun ipeugah ureueng jih tajak sikula manyang-manyang that jeuet kafé. Nyang peugah pih kafé, keupeue na patéh? Nyang peugah nyan keu kafé, ya kan? Ini yang kembangkan isu ini dulu kan Snouck Hurgronje. Siapa dia? Keupeue peugah meunan ipeutakot ureueng hai bijak sikula panyang jeuet kafé? Supaya kita bisa dikelola. Manjih tangani geutanyoe, karena kita bodoh, dijadikan manusia bodoh, jeuet keu kelinci percobaan awaknyan lah. Tinggai meupeugah, "Kalian udah jangan di sini, jangan di sini pos kalian, jangan di sini jabatan kalian, karena kalian bodoh." Memang sengaja diciptakan supaya bodoh. Tapi na ureueng-ureueng syik tanyoe, ayah-ayah tanyoe, jameun nèk tu tanyoe, nggak percaya dengan omongannya. Sehingga lahirlah trok nyoe, droe-droe nyoe. Alhamdulillah, ceria cerdas, pintar-pintar. Hana geutham lé Nabi jak sikula. Nabi tanyoe hana kolot, Teungku, meskipun hantom geuduek di kampus. Otaknya cerdas, brilian. Tapi kata orang Nabi Muhammad itu nggak bisa baca kan? Nggak bisa nulis. Nabi ummi, apa makna? Apa makna Nabi nggak bisa membaca dan menulis? Apa makna Nabi ummi? Artinya beliau Nabi Muhammad itu cannot read and write. Nggak bisa baca, nggak bisa tulis. Apakah nggak bisa baca, nggak bisa menulis itu suatu kekurangan? Iya, kalau sama kita. Meunyoe keu geutanyoe nyan kureueng, Pak. Itu sifat kekurangan buat kita, meunyoe tanyoe hana jeuet tumuléh. Ya kan? Enti na rapat lam meunasah, oh, bai jok surat yue teken, ateueh utak gob dah teken. Keunan ateueh nan droe, karena kita bodoh kan, begitu, maaf ya. Jadi, kureueng nyan. Tapi tidak untuk Rasulullah. Ini justru sifat kemuliaan menjadi hujah bagi orang-orang yang menuduh dan menuding bahwa Al-Quran itu tulisan Muhammad. Bagaimana beliau tulis? Beliau saja nggak bisa tulis. Jadi, meunyoe meunan alat. Itu alat. Alat apa? Alat untuk mencapai target. Target apa? Target kepintaran. Supaya cerdas. Maka dengan terkuak ilmu pengetahuan, kita jadi pandai, mengetahui, dari tidak tahu menjadi tahu. Nabi kita sudah ditarget, hana payah lé alat. Lagèe ureueng ék di bak u pakai seureueng kreuet. Na ureueng dari teuka bak pucôk u, maka peue seureueng kreuet keu nyan. Nyang mubazir. Tanpa alat dia udah bisa. Jadi nyang peureulèe alat keu geutanyoe. Nyan meunan, Ibu. Aneuk droeneuh beucarông beucerdas. Beucarông agama, beucarông donya. Bèk peungeut lé gob. Jameun ilôn watèe lôn jak beuet geupeugah lé gurèe lôn di gampông masa beuet manyak-manyak. Keupeue tajak beuet? Kajak sikula, kajak beuet kajak sikula kheun lé gurèe lôn. Ayah lôn meunan jeuet bunoe, keupeue tajak beuet? Bèk rhot ka peungeut gob neuh. Keupeue jak sikula? Bèk peungeut lé gob. Nyan mantong ka jeuet. Nyan tanyoe bèk hana jeuet sapeue, bèk sampai dua tambah dua, peuet teungoh peugah. Tapeugah salah, nyang beutôi nyang na teu'oh peugah, nyang na teu'oh peugah. Ya, meunan. Maka anak-anak muda semuanya berilmulah. Fakun bi ilmi wa ya fata wa la tajhal bihi abada. Rebulah ilmu, wahai pemuda, janganlah engkau bodoh selama-lamanya. Bihi tanalu darajatal ula fi hadhil hayah wa fil ukhra. Rebulah ilmu, wahai pemuda, janganlah engkau bodoh selama-lamanya. Dengan ilmu engkau memperoleh derajat yang tinggi dalam hidup ini dan akhirat nanti. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Dari kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Dari kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Tiada sedih yatim piatu, tak punya ayah, tak punya ibu. Tiada sedih yatim piatu, tak punya ayah, tak punya ibu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, oh, ke mana hendak dituju? Jadi penting that ilmu agama. Ilmu dunia, ilmu agama, nyan mandua na geutanyoe. Meunyoe ilmu agama na plus jih. Keuneuk tatalakée bahagia bak Allah. Ya Allah, neubi udeb kamoe bahagia. Rabbana atina fid dunya hasanah. Nyang sering ibu baca. Ya Allah, neubi udeb kamoe lam donya bahagia. Wa fil akhirati hasanah. Di nanggroe akhirat juga bahagia, ya Allah. Apa plusnya? Wa qina azabannar. Jadi baru tercapai bahagia akhirat kalau kita dijauhkan dari api neraka. Nyang geuyue ibadah buleue. Taibadat buleue. Na dosa udeb lam donya, itulah manusia. Na salah, na silap, na khilaf. Nyan na bak manusia deh, na bak droe, na bak lôn. Mai na ureuëng nyang hana tom na desya? Hana. Meunyoe na, ka ureuëng. Ya, kan? Meusé neupeugah droe na i gampông kamoe ureuëng hana dosa, dari lahé sampai maté hana dosa-dosa. Nyan ka ureuëng, ya peurintah keudéh, kadang malaikat. Atau ada orang ngomong, "Itu hamba Allah itu terus dosa dari lahé sampai maté, kok brok akai hantom gét. Satu menit pun nggak ada kebaikan padanya." Itu bukan manusia juga, itu jin itu. Jadi geutanyoe kon jin, Pak. Tanyoe nyoe kon malaikat. Geutanyoe manusia. Ada sifat kelupaan. Beuneusi logika kalé, pakon na huköm sujud sahwi lam seumayang? Coba pikir. Pakon? Siapa yang bikin ini? Pakon na bab taubat lam agama? Kenapa Allah perintahkan kita taubat? Kita belum diciptakan pun. Quran ka awai ka na, na perintah taubat dalam Al-Quran itu perintah Allah. Mengapa ada perintah taubat sementara kita belum ada ini? Artinya Allah duluan tahu nanti hambanya terdiri dari orang-orang yang berdosa, yang ada salah silap, siang malam, sengaja tidak, besar kecil. Nobody is perfect. Tidak ada manusia yang sempurna. Makanya geupeugah lé Allah Taala, nyoe bab taubat. Maunya Allah nanti kembalinya bersih. Lam donya kuto-kuto ilée ibu, ya wajarlah manusia. Tapi kembalinya jangan. Aneuk-aneuk droeneuh ibu beungoh-beungoh gleh-gleh lé, neuseumanoe, neubu wangi-wangian, ya kan? Neupeurapi pakaian, bajée, luweue, pakai sepatu rapi, ya. Main-main nak, mak udah main-main. Watée woe ka kuto. Ka kuto meulabu-labu ngon inai meu'en. Namanya anak-anak. Tapi watée ka kuto nyan, Bu, apakah ibu biarkan langsung dia tidur di kamar? Enggak. Oma neuh ibu, aneuk mamak ka kuto nyoe ka mubée uroe neuh. Nyoe hana wangi lé aneuk mamak. Keunoe, keunoe. Geumé bak mon, geupeuglé. Itanyoe ka udeb lam donya, Pak, watée lahé gét, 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 na peumbatan kalau udah talok huköm. Ka geutuléh nyoe hana seumayang geutuléh, hana puasa geutuléh, buka aurat geutuléh, cok ata gob geutuléh, ya kan? Mengambil hak orang lain bukan hak kita ditulis, dah mulai ini. Ha, jadi nyan kuto nyan bèk tu'oh deh. Karena Allah kirimkan kita dalam keadaan bersih. Maunya Allah kembali nanti bersih. Sebab meunyoe tawök ngon kotoran nyan Allah tidak terima. Maksud tidak terima menjadi penghuni neraka. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Sesungguhnya barang siapa yang menghadap Allah, kembali kepada Allah membawa dosa, fa inna lahu jahannam, maka sesungguhnya manusia tersebut menjadi penghuni jahannam. Bagaimana keadaan hidup dalam jahannam? La yamutu fiha wa la yahya. Tidak ada kematian di dalamnya. Dalam jahannam hana maté-maté lé walau beutôi. Wala yahya, tidak hidup. Meunyoe hana maté, mudeb teuk. Hana lé maté di akhirat, matinya di sini, di dunia ini. Akhirat kan tempat maté. Tapi di akhirat tempat menerima ganjaran atau konsekuensi dari sebuah pekerjaan dalam dunia nyoe. Hati-hati cuba meutuah dalam bekerja. Adoe-adoe lôn nyang lôn tuan muliakan, bapak yang terhormat, ibu-ibu yang saya muliakan, hati-hati di dunia ini. Siat sagai taudép. Umu singkat, Bu. Pergunakan kehidupan, pergunakan sehat sebelum sakit. Pergunakan kesempatan sebelum waktu kita sempit. Pergunakan harta yang Allah berikan buat kita di jalan yang benar sebelum papa. Bèk poya-poya. Bèk terangsang, termotivasi ngon dunia tiep-tiep uroe. Kalau benar, nggak ada masalah. Nyang meunoe isi mangat seulamat. Coba neukalon cara-cara droen, cara lôn, keluarga kita ureueng gampông Blang Cut atau gampông-gampông laén, peue Blang Cut, Blang Raya, terserahlah. Na ureueng-ureueng nyang ka meuninggai, soe nyang ka woe bak inoe gampông. Meunyoe na woe sidroe dua, jeuet tatanyong keuadaan idéh kiban. Nggak ada yang kembali pun. Nyan meunan ureueng chik, nyoe bak peuingat. Maka media dakwah itu tempat mengingatkan, Pak, bukan mengajarkan. Saya bukan mengajar malam ini. Lôn peuingat droe lôn, kalau boleh ibu-ibu, bapak. Mengajak bapak semuanya, mari kita tingkatkan ubudiyah kepada Allah supaya ada untungnya di akhirat. Karena tidak ada satu ayat pun dalam Al-Quran, 6666 ayat. Satu pun tidak ada ayat yang mengabadikan dunia dibanding akhirat. Tidak ada. Hana geupeugah lé Allah, "Berlomba-lombalah kalian untuk dunia." Tidak ada. Nyan jeuet mita. Hei, dunia ini hebat sekali dibanding akhirat. Tidak ada juga. Dan dalam hadis juga tidak ada. Nyang na geupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat itu lebih baik dan utama bagimu, Muhammad. Nyang meunan ureueng chik. Ya, meunan ureueng chik lôn nyang berbahagia meutuwah that malam nyoe. Nyoe hana dakwah maulud ilée, ilôn deungon pidato-pidato siat. Sak treuk dakwah. Teubèe peugah hana peugah-peugah masalah Nabi, nyoe deungon peugah masalah Nabi nyoe. Ha? Ingat keu udép yoh gohlom maté. Geutanyoe pasti boh até tatinggai donya. Donya taikot wajéb tatinggai, tawoe bak asai janji Rabbana. Asai bak tanoh pasti muwoe lam tanoh. Allah peuteungoh blang padang mahsyar. Blang padang mahsyar luwah meuhadab. Meuribèe thôn jak tapacu guda. Blang padang mahsyar leupah tatutong. Hampat meulindong bak kayèe hana, meunyoe na amai neuba di gampông. Nyang Nyang keu payong wahé ibunda, meunyoe tana bai taba di gampông, han pat lakée tulông wahé syedara. Tolonglah diri kita sendiri selagi hayat dikandung badan. Ha, nyang mana ibu? Maka geuutus Nabi lé Allah geujak peurunoe manusia. Jangan ragukan keberadaan Nabi Muhammad, walaupun uroe nyoe nanggroe ka maju that, ka lahé manusia-manusia yang serba cerdas otaknya, seolah-olah hana cocok lé Nabi Muhammad. Jangan terpengaruh. Ya, ikuti apa yang disabdakan oleh beliau. Mangat selamat teuh. Nabi diutus oleh Allah sebagai rahmat bagi alam, bukan untuk Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utus engkau, wahai Muhammad, melainkan perutusan itu menjadi rahmat bagi seluruh alam. Nyang tahu nyang kheun alam, nyang kheun Allah. Berarti Allah tidak mengambil faedah keu geutanyoe umi. Nyang geujak peugét maulid Nabi. Nabi cinta that keu geutanyoe. Bèk na lé haba-haba atau pengaruh-pengaruh nyang mengadu domba. Po nyoe kheun keudeh, po jih kheun keunoe. Ha, sithon sigoe muncul lé kata-kata, "Alah, buet bid'ah, bid'ah seumalam nyoe." Galak that karu leubeh keudroe-droe. Keuneuk duek sagoe beuseungab, puléh khauri neupeusan bak nyoe, SMS, "Kamé keunoe saboh mukoh." Selesai. Bèk teuh mupake habéh energi mantong. Na umu 60, mupake 40, na jeuet keu ureueng. Lagèe tanyoe lam rumoh tangga, tamudép lam rumoh tangga ngon awak inong 18 thon, 10 thon karu. Na jeuet keu udép, eh. Hidup ini singkat. The life is short. Enjoy your life. Hidup ini singkat, enjoy sajalah. Nikmati hidupmu. Orang Islam enjoynya itu sesuai dengan bingkai Islam iman. Kon enjoy-enjoy lagèe gob, tak perlu itu. Tanyoe yakin keu na maté. Nyoe umu padum sapoe ka, mah, ha. Ilôn kan tudong keudroe mulông. Ya kan? Nyang marah-marah ibu ya. Ya, nyang umu Nabi 65 thon 4 uroe, leubeh kureueng, ghalib dia. Kalon ka leubeh maséng-maséng. Nah, nijak kalon malam nyoe, kalon kamoe. Dewa kalon tu. Bèk ladôm ka ingat, geupike keu nyan nyoe, oh, muda that mantong. Umur Nabi 65 thon 4 uroe. Kalaulah Allah memberikan umur yang sama buat kita pada malam ini, sama umur Nabi, malam nyoe ka na 60. Ya, berarti 5 thon 4 uroe tu kan. Meunyoe geubi, meunyoe ka na 65 thon, berarti kan 4 uroe tu. Meunyoe malam nyoe ka na 65 thon 5 uroe, ya, singoh beungoh pengumuman. Singoh beungoh deungoe aju di tuboh na pengumuman dari Teungku Imum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau sama, kalau ini kan kehendak Allah kan. Ma nyang ka leubeh Teungku Istri, itu kan bonus. Bonus ya. Jadi, tameulakée umu panyang bak Allah keu peue jeuet, na dosa? Ndak. Tapi na syarat, deungoe syarat meulakée panyang umu. Nyang peurunoe lé Nabi Daud. Ya Allah, neupeupanyang umu keu lôn meunyoe perpanjangan usia bermanfaat keu agama. Nyang meunan meudoa. Ya Allah, andai kata perpanjangan usiaku tambah murkamu, neucok pulang uleh Allah. Ya Allah, berikan saya kaya. Jika dengan kekayaan itu saya dekat denganmu. Tapi kalau tambah murkamu, miskinkan saya. Nyan nyang han jeuet meudoa kalimat nyan. Nyan kalimat nyan dak geujeuet meudoa, Teungku Imum pih hana soe keuneuk minum, hana pun geurat. Meusé meunoe meudoa ka lheueh meugréb, "Ya Allahumma ya Allah, neubi kamoe blang cut mandum beukaya." Nyan keu ureueng lam meunasah mantong kheun, ya na nyang seumayang lewat keu meunasah, "Amin." Nah, nggak ada luput itu. Tapi begitu neutamah, "Tapi bila mana ya Allah, ngon kekayaan kamoe sibuk ngon donya, hana pakoe keu agama, neupeugasiet ngon saboh gampông ya Allah." Jadi biek ju. Tukai, tukai. Ya, ya, berangkat ya. Baru urus ya, ya. Patôt geutanyoe-tanyoe papa, teungku, imum hana jeulaih doa. Hai ikut. Padahai kan syarat bunoe. Untuk apa kaya kalau Allah murka, kan begitu. Sabab mita nyang haleue huköm jih wajéb. Oh, meunyoe na seumeuntara ureuëng peugah, "Ah, jameun nyoe nyang haleue, nyang haram juga payah kok." Nyan bakso ibeut di sigam nyan. Jangan mudah ngomong, nanti suara Anda tanggung jawab, suara itu nggak pernah hilang tuh. Bukti jih nyoe direkam, direkam na, direkam. Nanti buka kembali, suara saya terulang itu. Kalau nggak direkam, ya sama saja. Suara itu tertulis dengan rapi dan rapat sekali, nanti di akhirat disodorkan oleh malaikat. Ah, ini suaramu ndak ini? Bèk peugah haba barang bahwa dom dua, berarti sayang tu, masing-masing sayang keudroe tu di akhirat. Talabul halal faridah. Mencari yang halal itu hukumnya wajib. Meunyoe hana meuteumé nyang haleue, teungku istri, biarkan lapar. Han deuk tanyoe meunyoe donya nyoe, Pak, beuneupatéh lôn han deuk. Meuseu ureuëng nyang mita raseuki, hana meurumpok raseuki. Deuk. Meuteupeue lagée si, beumeutuwah lôn nyang intat breueh. Beuneupatéh, tapi beuteupeue. Na ureuëng sah, Pak Keuchik. Sampoe pulan hana breueh, ka 2 uroe 2 malam, namiet na baju. Beutôi, beutôi, beujak. Cok, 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 beutôi, beujak. Nyang intat. Beuneupatéh lôn. Han jadeh jeuet tu. Tapi di akhirat watée lam kubu soe mandum. Nyoe keunyoe geuyue peuingat lam dakwah. Mudah-mudahan soe nyang deungoe ceuramah nyoe geudeungoe deungon objektif. Dakwah keu adeuet-adeuet ureuëng deungoe nyang bèk ya ka hana lôn adeuet droe nyoe. Meujan-jan kreueh beu bak dakwah, uma kamoe ngon deuet beuklam kan kanan droe nan jak. Jadi bèk peugah-peugah bahwa ureuëng hana jak. Ih, kamoe kok brat keunong palée uklam. Kamoe-kamoe nyang beu seumayang, beu jamaah nyang meujudi-meujudi, beu utak keunong palée uklam. Ikheun lé awak hana jak, nyan jih keu nyang jahat. Ha, kebetulan droe nan jak. Ndak juga, Ibu, bukan itu. Diundang untuk disampaikan. Ya, kita sampaikan. Ya, meunan. Beujujur bak neudeungoe. Oh, na ni cit mubalek-mubalek kan, keu kamoe inong saja kheun Teungku Isri. Ha, na sit ureuëng lapor bak lôn na. Ha, kan? Kamoe dalam kesatuan mubalek Aceh, ya. Mungkin karena nyang anggap lôn teumasok salah sidroe ka tuha lam kawan, ya laporlah. Nyang na mubalek Teungku Isri nyan keu ureuëng inong saja-saja kheun. Apa mubalek itu benci sama perempuan? Bukan. Bukan. Saya tidak merasa itu. Meuseu lam ceuramah lôn peugah le keu ureuëng inong. Ada alasan. Peue alasan? Karena ureuëng inong geupeugah lé Nabi le that lam neuraka. Maka le geumeuceukat keu ureuëng inong karena sayang. Apa iya benar, Bu? Meuseu lôn, lôn peugah keunoe karena benci keu ibu. Mak lôn keu inong. Masa saya benci sama ibu saya sendiri? Tak mungkin lah. Karena sayang. Brat that lôn peugah keu ureuëng inong karena benci keu ureuëng inong, tak mungkin juga. Karena ilôn ureuëng inong lé inong, Bu. Ilôn hana mungken ureuëng agam. Ya kan? Cuma metode penyampaian ya masing-masing, Ibu, ya. Hana mubalek nyang benci keu ureuëng inong. Karena gobnyan mak ureuëng inong, inong ureuëng inong. Ha, meunan. Geupeugah karena sayang nyan, karena le that lam neuraka ureuëng inong nyang geupeugah lé Nabi. Nyan han patéh inti na pengajian, majlis, neutanyong bak gurée lom nyoe kan. Mudah-mudahan ibu-ibu lôn nyang hadir malam nyoe mandum, nyoe beujeuet keu asoe syeuruga. Kan itu saja doanya, Pak. Ya. Lam kawan ureuëng inong jih nyang jeuet neuraka, indroe bèk rôh. Keumanè dia kan, tanyoe kon bèk rôh sagai-sagai jih, gob saja bunoe. Ada syarat bèk rôh cit lam neuraka, Pak. Ya. Jadi ureuëng syik bang tuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi geukirém Nabi, geuutus Nabi lé Allah lam donya nyoe sebagai rahmatan lil alamin, semuanya dapat rahmat. Nyang geuikuti. Nyang geujak peugah Maulid untuk membicarakan siapa beliau, mengapa ada, dan apa kelebihan Nabi Muhammad dibanding manusia biasa. Bèk enteuk na ureuëng peugah, "Eh, Muhammad itu kan manusia biasa juga." Nyan deungon cara peugah mantong. Kalimat yang dikeluarkan, diucapkan, intonasi cara dia bicara macam mana. Apa ingin menentukan apakah dia mengklaim bahwa Nabi Muhammad sama seperti kita ini, maka itu nampak di kalimat yang diucapkannya dari intonasi bicaranya. Memang ada dua sisi harus kita pandang Nabi Muhammad, segi manusia, di segi satu lagi manusia yang luar biasa, bukan manusia biasa. Basyarun la kal basyar. Nyang basyarun, nyang manusia biasa, nyan na bak Nabi. Nabi makan, ya, kita makan, beliau juga makan. Kita minum, beliau juga minum. Kita punya beristri, beliau juga berumah tangga, kan? Tanyoe manoe, Nabi pih na geumanoe. Bekerja, kita berkeringat, Nabi juga berkeringat. Itu manusiawi. Nyang beutôi bak nyan. Tapi bak tujuan geupeulahé mantong kon deuh beda bak. Geupeulahé Nabi sebagai rahmat, na ci jaweueb sigoe lahé tanyoe sebagai peue? Ci jaweueb, jimita lam Quran. Mudah-mudahan bék sebagai laknat mantong ka jeuet. Lahé geutanyoe adeuet gob. Ini ring rumoh tanyoe hana man ureueng udeb. Nyang peue lahé kon gob bék lahé. Manok korban, iték korban, kaméng korban. Peue-peue nyang meudiem teucok lé gob. Di kaméng teu tanyoe ya. Dipeugah bak bangon, peue ka keuseurot, kuseurot nyan bang nyan nyang lét lom lam baloe. Untông hana geuteumé. Ngon tanyoe ka lewat na lé malam baroesa. Kaméng peugah-peugah haba ngon kaméng lah. Bak peugah bangon kajak bak leupah-leupah na ureueng jak lét-lét tanyoe. Hai patéh ka lewat jih. Ho bang ka doa lé kadang lam pruet ureueng. Nyang maté ureueng model nyan teungku dua. Ureueng-ureueng nyang merasa terancam dengan kehidupannya, ureueng-ureueng nyang merasa terzalimi dengan keberadaannya, ban maté ureueng nyan, na pula nyang kheun alhamdulillah, kon hanya innalillah. Manok-manok ka grah, tarék nafah panyang manok. Itanyong lé ngon peue panyang that tarék nafah panyang. Tanyoe ka aman lah, mulai di malam dak tuwoe-tuwoe talok lam geureupôh ka bérèh. Nah kan, ureueng peugah-peugah tanyoe ka meuramah, bahkan ka meurumpok u Malik Maut, banyak ka geuramah. Jadi, kita hidup jangan jadi beban orang lain. Jiran nyang ureueng nyang hana gét, nyang terancam jiran berada di samping rumahnya itu nggak aman, nyang hana gét ureueng. Jadi, jadi orang Islam tu mestinya aman orang lain di sekitar kita, Pak. Al-Muslim, geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, ayyul Islam khairun?" Mana orang Islam tu yang baik? Maka geujaweueb lé Nabi, "Tut'imut ta'am wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif." Ya. Kau orang Islam yang gét, bahwa engkau memberikan makan. Kepada siapa? Ya, tentu saja siapa saja yang butuh makanan. Na aneuk yatim dalam gampông nyoe. Tanyoe na beurada bacut, tahôi u rumoh sebagai tamu, "Neuk, eunteuk malam pajoh bui rumoh bapak. Ada apa-apa khanduri keu gata lôn khanduri, Neuk. Ilôn na leubeh geubri raseuki aneuk lôn pajoh, gata na pajoh. Ayolah ke rumah bapak." Nyan nyang geuyue. Na ureueng gasien, ureueng inong, ureueng agam, hana mungken ta-undang u rumoh. "Pak, nyoe Pak beulanja neubloe breueh." Nyan nyang geuyue lé Nabi memang meunan. Peukara kita sanggup atau mau atau tidak, terserah. Yang penting ileumèe lagèe nyoe. Nah, sabab tanyoe na, singoh brat, brat geutu'ue deungon di akhirat. Nabi Ibrahim kalau makan gak ada tamu susah, sampai berkeringat dingin, takut kepada Allah. Ya, berkilo-kilometer dia cari keluar mencari tamu, harus ada yang makan bersama beliau. Saidina Ali 1 minggu nggak muncul, nggak pernah nongol tamu di rumah. Geuklik malèe, geumoe. Geutanyong lé Fatimah, "Kenapa suamiku nangis?" "Lôn ya keu Allah, takot geutanyong uroe dudoe. Hana jamé ka 3 minggu." Hana jamé geumoe. Geutanyoe tamoe hana jamé, laén lom. Kadang-kadang bai jak syedara di gampông meudaeu koper dua boh bibir ya. Jiôh kon ngon ban muka pintoe, "Mak, mak, sang trép dong." Gawai dong. Ban trok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue ban trok?" "Nyoe ban trok." "Oh, man pajan woe lom?" Meugeuduek galak. Ya, bèk lagèe nyan. Ya. Ureueng Islam nyang gèt, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Soe meuiman kepada Allah, uroe akhirat, adalah ia memuliakan tamunya. Teutamong jamé rumoh tanyoe, geutamong rahmat lé Allah. Tamunya keluar, rahmatnya tetap di dalam rumah, penyakit geupeutibé lé Allah. Nyang meunan, Bu, berbahagia orang yang sering ada tamu di rumah. Nanti tapeugah keu jamé kiban. Padum uroe jeuet dong rumoh gob. Ha, bèk sampai ban peugah meunan ka geumeukuba nginan awé-awé. Meninggal rumoh-rumoh. Islam ini diatur begitu hebat, bagus sekali. Tatanannya bagus, Pak. Bismillah. Jarang-jarang na ibi kupi lé panitia dakwah. Hai, na ibi biasa di catering, kan? Ini beulanjut istimewa dah. Mungkin karena na keudè kupi nyata mampu beulanjut. Alhamdulillah, semoga laris manis ya. Jadi Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi keupeue Nabi Muhammad geuutus lé Allah sebagai rahmat untuk mengikuti bangsa nyoe. Maka geupeugah lé Allah, ini pesan agama. Hai, untuk kalian semuanya yang ada di dunia ini, kalau kamu perlu bahagia hidup dunia dan akhirat, hidupmu terarah, ya, tidak terombang-ambing, maka contoh hidup ada pada Muhammad. Jangan menoleh. Siapa pun yang berpegang teguh peue nyang geupeugah lé Allah hana melenceng tanyoe bu, pasti bahagia, jaminan Allah, bukan jaminan saya itu. Jaminan Allah. Tapatéh Rasul sama dengan tapatéh Allah, geupeugah lé Allah. "May yuti'ir Rasul faqad ata Allah." Barang siapa taat kepada Rasul, artinya dia telah mentaati Allah. "Wa man tawallau," siapa pun yang berpaling. Hai deungoe haba Nabi. Hai, ini udah nggak cocok, bukan zamannya, macam-macam dulu haba inoe. Bukan zamannya ini. Dulu Rasulullah zaman onta kok. Macam peugah, ha kan? Hai patéh, "Wa man tawallau," maka peugah lé Allah, "Fama arsalnaka alaihim hafiza." Eh Muhammad, kita tidak mengutuskan kamu untuk menjaga mereka. Artinya Nabi Muhammad deungoe lé geulah, Pak. Alhamdulillah. Nyoe na singoh nyang tamong-tamong neuraka nyan hana meudaleh keu Nabi Muhammad. Han geuhuköm Nabi, "Eh Muhammad, itu banyak umatmu yang masuk neraka. Kemari, saya hukum engkau." Enggak. Ka lheueh geupeugah lé Allah nyan, supaya kerja Nabi kita itu gampang, Pak. Namun demikian beliau sangat sayang kepada umat. Nabi lheueh, beuna-beuna lheueh, geupeugah lé Allah. Ya, "Wala tus'alu an ashabil jahim." Tidaklah engkau, Muhammad, diminta tanggung jawab nanti tentang penghuni neraka. Hana lakée tanggung jawab. Ya, meunan ureueng chik, meunyoe meunan keu geutanyoe geupeuingat. Deb na lé gob peuingat, nyang leubeh that taingat keu droe. Na gurée-gurée geupeuingat geutanyoe, tadeungoe beugét, tapatéh kon keu gobnyan. Ya, keumbali tapeugah bunoe, ngieng ateueh tuboh. Peuriksa dek na treb ka udeb, meunyoe na ka na 60 thon. Berarti sisa udeb di uteuk sagai. Manyang 20 thon gurée, berarti kon mantong treb udeb kamoe, belum tentu juga. Hana teuntée 70 thon umu teuh lagée ayah tanyoe, kadang ayah tanyoe 70 jameun atau busyik tanyoe sampai 85. Ilôn mantong 25, gurée kon treb mantong, meunyoe pasti. Kadang jih Abu Syik tanyoe man 85, tanyoe kadang-kadang 26 ka meuninggai. Maka ibadat jih tatunda jih, Pak. Kan itu kan rahasia itu. Ha, asai na keuseumpatan ibadat adoe meutuah. Hentikan nyang maksiat. Oh, tapeubuet desya umpamanya tameujudi, tameuzina, tapuwoe gob. Nyan kon keu Allah, keudroe teuh. Taibadat keudroe teuh cit. Artinya hasil ibadat pulang keudroe neuh. Tapeubuet maksiat pulang keudroe, "Man yaksib isman fa innama yaksibu ala nafsih." Keudroe peubuet, dosa keudroe. Hana jra keu Tuhan, meunan nyoe ka jra Tuhan, mandum maksiat. Hana masalah. Oh, nyoe meutamah hebat, meutamah sempurna zat Allah. Karena mandum ureueng taat, enggak ada hubungan. Cuman geupeudeh-peudeh ibadat geuuji, dia keuneuk, siapa yang patuh, siapa yang tidak. Kan nyan mantong. Beuka Teungku Yusri Imam nyang yakin that ibadat, pasti syeuruga. Nyan ramé ureueng teuh. Han, jawaban jih han. Meunyoe teuh masalah pasti-pasti, na su jamin syeuruga. Kiban cara tajamin syeuruga gob, meunurot hana jeulaih. Meunabi mantong geupeugah, "Wala ana adkhulul jannah bi amali illa bi rahmatillahi ta'ala." Lôn mantong hana tamong dalam syeuruga Allah kecuali dengan rahmat Allah. Ngon rahmat Allah baru tamong dalam syeuruga. Kon ngon ibadat. Meunyoe kon ngon ibadat, mantong ibadat uroe ngon malam nyan Teungku Yusri, apakah sudah imbang ibadah anda dengan iman? Lalu dengan nikmat Allah? Hana. Meunyoe ya tajak tunggé nyan Allah, ya Allah, dumnoe lôn ibadat, hana peutamong lôn dalam syeuruga. Meunyoe nyan nyang tuntut, jadeh tamong nuraka. Hai, nyang geulinyueng mantong siblah lôn bi lom cit ka bayeue tadi. Eh, ka bayeue? Udeh lé Tuhan. Nyang geulinyueng. Peue lom geubi jaroe, jaroe geubi. Peue nyang geubi lé Allah, hai, tabayeue ngon seumayang, ah. Peue lom seumayang janam jantan. Nah, kan? Asa lalée, Maghrib sibuk, Suboh teungeut. Poh 8 saja lôn seumayang suboh dua rakaat. Allahu Akbar. Ipeukhem lé mata uroe. Pai nyan nyang suboh lom ka poh 7 beungoh. Lakée syeuruga. Mangiban cit ngon rahmat. Oh, meunyoe meunan rahmat talakée bak Allah, butuh proses. Keu langsong rahmat nyan meutahap, ada tahapan-tahapan nyan. Ibadat wajéb, ibadat beubeutôi, han beutôi meunyoe hana iéleumé, hana iéleumé meunyoe hana teubiasa. Agak meunan ibu iéleumé. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta, ya seutôt iéleumé, ya seutôt tanyoe lé iéleumé. Na majlis taklim, 15 droe, meuninggai dua, trok malam nyoe tinggai 13. Han tamah-tamah. Di malam majlis taklim tacok meunasah, taboh ban jameun, ban-ban lôn mita lôn boh ban meunasah. Bapak na kumpul ureuëng keunan tayue jak meunasah. Tayue ureuëng, meunasah mau beurangkat. Hai jak ureuëng, meunan cit bak beuet ureuëng. Kon hana ureuëng beuet, na. Tapi le nyang hai tem. Ha, ya. Harôh bak buet gét, nyang hana cenderung bak buet gét, hana geusayang lé Allah, peugah lé Imam Ghazali. Nyang tanyoe ka geusayang lé Allah, galak keu buet gét, watée tapeubuet, watée taniet, galak keu buet gét, watée tabuet, jadeh, kayém jadeh, jareueng gagal, nyang meunyoe geusayang lé Allah. Nyang hana geusayang lé Allah, hék ureuëng pakat-pakat, lam sithon tiga dia beuet. Harôh, harôh, meunurot lôn. Hai taduek. Bak keudè kupi dak seumalam ngon hai taduek. Po-po lhèe tawoe. Keudè-keudè gob. Jaga-jaga keudè gob lé malam peungon jih bèk na ngon. Awak inong dot tan soe peungon rumoh. Aneuk-aneuk miet di rumoh, "Mak, mak, ya, mak, ya, mati lampu, ayah." Bèk ka tanyong lé, neuk anggab hana lé ju keudeh. Nyan dum ureueng agam lagèe nyoe teungku di daerah gob di Amerika deh. Keu mak geutanyoe, ha? Hai bak geutanyoe, keu lam geuron. Meuseumalam mantong tanyong lé awak inong, beungèh deuet awak inong. Peunainoe lé, tiep-tiep malam. Poh 3 ka hana eu jeuem nyan, mampu sangka mah. Cukôp seudeh ureueng inong meunyo nyan tanyong nyan jawaban lakoe. Peurusan kah? Usil that kah? Oh, engkau nyang kah kok protes-protes lom. Pajan phon ka meunan ureueng agam. Apa nggak salah dia ngomong sama istrinya tu? Hah? Eh, jadi contoh, eh. Hai ladôh, hana jaweueb meunan, pane nyoe, bang? Boi keudè. Nyoe geulira ureueng inong teuma meunyoe nyan, peue ka lengkap. Nyoe ureueng inong teuma meunyoe nyan. Zon linto, oh, bak meunyoe nyan, tampah linto. Nyan pian jih. Jadi yang penting jih kan, apa, ya, saling pengertian. Makanya menikah itu dasarnya apa dasarnya? Dasar jih meunyoe menikah nyan loving each other. Jadi saling mencintai. Kon gara-gara beulanja. Meunyo hana cinta, mudah. Nah, nanti tapeugah kiban lah rumah tangga Rasulullah yang perlu kita contohi, ya. Beuka, kembali ke haba bunoe lé. Aneuk jaroe sineuk meuhai ata Allah. Nikmat toh nyang na beutôi cit nyoe. Geubi gigoe rapi, rapat rapi, han peunoh babah, meunyoe peunoh babah, jeuet babah. Kiban kalon geujaga manusia nyoe deurajat bèk reundah lé Allah. Ha? Geupeugah idong teupeu yub. Nyak belon dai mara. Meuseu geupeugah lubang idong dai u ateueh. Jeuet peue han? Jeuet peue han? Jeuet lah, karena nyang peugah uyueb kan Tuhan cit. Pakon han geupeugah jrat teuh, hana tajak banjir. Pulang seujeuen. Geulinyueng beugaan kalon, geulinyueng jadi lipat-lipat. Nyan sesat ba gura, ba mayang-mayang nyan. Nyan tu taeu nikmat Allah. Beda kira hebat tanyoe, Pak. Saya juga begitu. Ha, nah, meunan. Nah, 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 geulinyueng jadi lipat-lipat meunoe. Pakon geupeugah meunan, onte taéh, onte meulipat, han patah. Coba meunyoe geupeugah kreueh lagèe seng, hai tapeuna bantai. Teupeh awak inong, awak inong darah. Ya kan? Nah, geupeugah jaroe nyoe, peugah jaroe kalon. Jilipat-lipat. Apa mudah ini, Bu? Mudah. Jilipat, macam model jilipat. Ya, suka-suka kita lah. Karena itu nikmat Allah. Oh, ban patah, sini bloe keudè. Nak paih lom? Makanya nanti ka geubri lé Allah bèk ganggu-ganggu. Geubri idong, ka jeuet meunan idong. Jadi arsitek jih ahli Allah lah, bèk atur lé tanyoe. Nyoe meunyoe meunoe muka, nyoe meunoe idong. Ka cocok. Keupeue aboh laén Singapura? Habéh péng suami mantong peubloe toko-toko dua boh banja. Jak Singapura gantoe idong. Tamah ukeue. Nyang tamah nyan uroe aja keunong. Tajak lam ujeuen leubeh. Keunong uroe leumiek. Nyang patah sireunae paki. Cuman jalan peugah haba. Alah lagèe jak alah. Macam lôn. Nyang keuh meunyoe tangieng nyang mantong, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Malèe teuh ngon Allah, Pak. Baca dah dia lakèe syeuruga nyoe mantong nyang dipike. Ha? Janganlah, jangan kau coba-coba menghitung atas nikmatnya Tuhan yang diberikan pada manusia, pastilah tak akan sanggup menghitungnya. Laut kau jadikan tinta, takkan mencukupi untuk mencatatnya. Daun kau jadikan kertas, takkan mencukupi untuk mencatatnya. Oh, sembahyang puasa seumur hidupmu di dalam dunia tak cukup untuk membayar nikmat yang teramat kecil seperti mata berkedip. Oh, meuklek mata, ya, bagi kata Allah. Meunan saya bak dokto, Pak, mata hai meuklek-klek lé kok brat susah. Saya bak dokto mata, "Kenapa, Bu?" "Mata hai item lé, yo. Blau na item meuklek, blau nyan item." Teubri aju meunan-meunan ju. Nyan na tanda pike. Maka syukur, dikheun syukur nikmat. "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah," bukan satu nikmat tu, Pak. Meskipun nyan nikmatin nyan isim mufrad, bukan tunggal itu, maknanya umum, karena disandarkan kepada isim makrifah. Nyang meunan. Le nikmat, dia tetap nikmat Allah. Maka tasyukur, payah lakèe terima kasih. Oh Tuhan, peuamphon ulôn nyoe dari segala dosa. Dosa uroe, dosa malam, lôn sengaja atawa hana, bèk jeuet ulôn keu ureueng kufur nikmat. Ya hadarat, neupeuamphon sigra, lam donya neutueng sebagai hamba tersayang, di akhirat teuma neubi jeumba syeuruga. Gadée bak Allah. Bak Allah talakée. Geupeugah lé Nabi, meunyoe keuneuk lakée bak Allah, bèk cilét-cilét. Lam syeuruga lakée. Tapi sebenarnya malée-malée lakée. Nabi-nabi nyan, aulia-aulia tu, han jeuet lakée syeuruga bak Allah, walaupun cukup teuga keu ibadat. Mai tanyoe, hana peue, hana teupeue droe lakée tu. Tanyoe geuanggap aneuk miet kon kuat meulakée. Aneuk miet na neukalon peunae pajoh lé geuh lakée. Nyang phon pajoh basala, ambi saboh. Neukalon gob pajoh boh apel, ambi boh apel saboh. Kuat that meulakée aneuk miet. Tanyoe geuanggap aneuk miet lakée ju na phon. Syeuruga lakée, ya Allah. Sebenarnya hana patut keu lôn syeuruga, nyan cara lakée ureueng awai. Minta syeuruga juga, tapi hana langsung malée. Ha? Nyang keujeuet lahé kalimat, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azim." Hana patôt keu lôn syeuruga. Tapi di ulôn hai lôn teucukôp su apui nuraka. Neutueng tobat, oh Tuhan, neupeuamphon sigala dosa. Kareuna Droeneuh, oh Tuhan, nyang peuamphon dosa hamba. Hana langsong lakée nyang jeuet malée. Cit syeuruga peureulée. Keumbali keu gata nyang meunoe. Man, pasti syeuruga ureuëng nyang yakin ibadat. Ah, nyoe dapeuet teumpat nyang bék ulée. Supaya bék ramé desya syara teuh. Sabab na ureuëng kheun meunoe. Mampu man taat that bak droe, ka pasti syeuruga, ya. Sehingga ibu nyan beungéh. Gara-gara ikheun lé syara. Nyan na ureuëng tanyong meunan, meunan jaweueb bu. Ureuëng yakin ibadat peue ka teuntée syeuruga? Ideh. Jawabannya, hana teuntée. Meunyoe ureuëng ibadat nyang keuibadat hana teuntée syeuruga, meunyoe ureuëng maksiet ka teuntée hana teuntée. Nah, meunan. Tapi punya harapan. Ada harapan. Peureusi lagée ureuëng na hareukat meuhana hareukat. Nyan soe na harapan kaya? Ya, teuntée siap ureuëng nyang na hareukat lah. Ya kan? Sidroe aneuk miet keu mamak, "Mamak, neubi mak péng keu 50 ribée." "Keupeue neuh?" "Uroe Minggu uroe nyoe jak maén-maén mak sigoe-goe." "Jeuet mak kan?" "Jeuet neuh." "Pakon jeuet, ikah yakin kajak beuet, yakin kajak sikula, jak maén-maén jeuet neuh." "Tapi mamak hana péng neuh." Kapreh dangoe ayah neuh beuh. Ayah biasa luho ka geuwoe u rumoh. Kapreh dangoe ayah. Kalimat kapreh dangoe ayah, kenapa keluar dari mulut ibu ini? Na harapan na péng woe ayah, karena ayah tadinya bekerja. Karena ayah bunoe geuteubiet geumita péng, ada harapan. Nyang meunan, na saboh rumoh teuk, ya, tanyong mamak, "Mamak, na péng 50 ribée, mak?" "Keupeue neuh?" "Lôn hawa that mi kocok." "Aduh, aneuk, hana péng mamak neuh." Mana peugah kapreh woe ayah, hana peugah meunan peugah. Ya ka meubuleung éh rumoh nyan jak gawa. Kapreh dangoe ayah, meugeujak tan woe. Iya, ente beudôh, biasa 20 ribée bak awak inong teuk rukok. Ndak ada harapan karena dia nggak bekerja. Meunyoe meunan syara dua ureuëng syik lôn nyang berbahagia, na harapan geubri syeuruga lé Allah bagi orang yang ibadat. Man pakon geupeugah pasti Teungku Idris? Nggak bisa. Karena tidak semua ibadah itu benar 100%. Na salah, na silap, na cupa, na syarat nyang wab Allah ipuwoe dosa. Jadi bukan benar. Ya, mampir dululah. Lagée ureuëng jak bak terminal bus. Na piôh bak halte kan. Ha, geuteuk lé meusiat, Pak. Pane na trép kadang na geuteuk 5.000 thon pane trép. Siat sagai. Abéh geuteuk dulu, baru jeuet tamong lam syeuruga. Maha maté-maté? Han. Bahkan setiap kulit yang terkelupas akan Kami gantikan dengan kulit-kulit yang baru. Keupeue? Liyadzuqul azab. Supaya geupeurasa azeueb lé Allah. Makanya bék tawoe bunoe ngon dosa, nyoe pat tajaweueb lé. Nyan teuh akhé jih tajaweueb deungon peue cit tawoe. Nyang meunan. Maka keumbali keu Abah bunoe lé, maka geuutus Nabi Muhammad sebagai contoh dalam udeb, dalam setiap aspek kehidupan sebagai apapun geutanyoe. Nyan Nabi Muhammad contoh. Sebagai pemimpin individu, Rasulullah contoh. Sebagai pemimpin keluarga, ndak ada lain contoh, Rasulullah. Dalam memanage isi rumah tangga, Rasulullah contoh. Ya, kiban lam rumah tangga, sayang keu ureueng inong, sayang keu aneuk, perhatian keu sayang keu aneuk, hana deuet ureueng inong, hana deuet aneuk. Nah, meunan. Hana bingkeng lam rumoh. Karena itu beliau dicintai, disayangi. Kenapa? Kenapa disayangi? Karena beliau menyayangi. Man la yarham, la yurham. Orang yang tidak ada kasih sayang, nggak disayangi. Nyang meunan cara udeb Nabi. Maka kalau beliau keluar rumah, maunya cepat pulang. Kalau beliau di rumah, maunya jangan ke mana-mana. Betah keluarga di samping beliau. Inilah contoh yang of the best. Hana laén, Bu. Hana laén beuneupeutih. Hana pun nyang mita laén. Lagak that Nabi geutanyoe kirém lé Allah. Lagak nyan umu mandum-mandum lagak. Droe lagak, akai lagak. Nyan meunan ureuëng syiek nyang berbahagia, ya. Ya, maka jih geupeugah lé Nabi, tataat kepada Allah gata, taibadat uroe ngon malam bék pri-pri, supaya gatanyoe umat lôn singoh bersaf-saf gata berbaris-baris menuju syurga Allah, saya bahagia. Patéh bak Nabi. Karena droe nyan pasti benar, karena ka peugah lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhir." Wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Tangieng contoh udeb Nabi nyoe. Dari lahé gét ibu. Lahé hana bermasalah cut bang. Mak geumumè hana saban ngon mumè ureuëng inong biasa sampai ngon ureuëng inong malam nyoe. Nyoe bék malée-malée, Bu, deungoe, jangan marah, ini bukan penghinaan. Memang nyoe mak Nabi. Meunyoe geutanyoe inong biasa, mumè sakét keuieng, malas bekerja, momang-momang, mual, muntah, ya biasalah. Ka mumè kiban beugét. Tapi tidak untuk Aminah. Ka mumè hana geuteupeue. Hana geuteupeue. Arwah Nabi Adam trok geupeugah, "Minah, kamu hamil tu ya? Kamu sudah mengandung nabi yang terakhir." Nabi Adam phon trok. Pakon Nabi Adam phon trok? Nabi Adam phon teupeue Muhammad. Pat geuteupeue? Watée Nabi Adam meunikah ngon Siti Hawa, geuyue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad lé Allah keu jeulamé. Nabi Muhammad ka lahé nyang keunyoe hai Nabi teuh. Ha? Hana geuteupeue mumè, payah geupeuingat lé malaikat-malaikat, "Kamu sudah hamil itu, kamu sedang hamil itu." Nyang meunan-meunan lah. Ya, nyang beda. Hana peurasaan mual, hana peurasaan geuhon. Ha, biasa mantong. Tanyong inong tanyoe mumè tanda kon Nabi dalam, kon meuri gabuek. Lé meunan, lagée manok jikak meunan. Ladôm cit muntah sampai tujoh boh rumoh, tujoh boh goe. Muntah. Meunyoe linto bingkeng nyan keuh watée nyang peureulée that linto barô nyang peunoh peungeurtian. Nyan linto bingkeng ka ideuet lam, "Pakon meunan kah dan umè?" Ha? Lagée manok uek ante umè. Sayang dah, seudeh that ureueng inong. Nyoe ureueng inong saban-saban lumbôi batat dua geukheun jok. Mak ku mumè buet droe ku. Ku hana roh droe keudua di keureuja nyoe. Nyang meunyoe roh peugah nyan peuki. Naudzubillah, ha? Ikhém gob-gob, jangan marah. Bék deuet-deuet ureueng inong neuh. Tingkat meuleuweue nyang bawa anu bagaimana? Keu meunan jih bék deuet-deuet ureueng agam cit lagée ibu neuh sabalah, ha? Kamoe agam cit kadang-kadang meunan ingin menang sendiri, selalu benar ya. Ya kan? Droeneuh beumeutuah, droeneuh saba mangat mudah tamong syeuruga. Ureueng inong meunyoe ék geusaba ateueh keujamnya seorang suami, lebih gampang masuk syeuruga dibanding laki-laki. Leubeh mudah. Tapi beusaba droeneuh. Man syeuruga di teumpat akhé suami geupeugah lé teungku bak buet nyan ureueng nyan, pane ka peungeut droeneuh. Apa maksudnya? Maksudnya takzim, takzim keu lakoe bupati. Mak oh na batas patéh seulama hana maksiet keu Allah. Nyan jawaban. Seulama hana maksiet keu Allah. Perintah suami kepada istri tidak melanggar syariat agama, wajib taat. Meunyoe ka menyimpang, ya hanjeuet. Karena at-ta'atu fil ma'ruf, taat itu kepada yang baik-baik saja. Meusti peugah lé suami, "Dek, pat na ganja takeumuka keudroe hana habéh, ya mé kah dan." Nyan kah mé hai peuriksa, "Mangke ban cara kumé bang, ka boh bak pruet keu mumé kah." Nyan contoh meusti kan? Na wajéb taat? Enggak. Mangke ban cara bék taat nyan, bantahlah dengan bahasa yang sopan, tetap sopan. Hanjeuet bahasa-bahasa keukuto ngon lakoe walaupun ka iyue nyang kon-kon. Apa ke? Ke keu lakoe. Enggak bisa itu. Nyan hana gét, hana gét etika nyan. Nyan beutôi akhlak penting that. Sebab meunoe ibu, sebab singoh asoe syeuruga, ya, hana tamong meusidroe ureueng brok akai. Nah, mudah-mudahan lam lapangan nyoe mandum beujeuet asoe syeuruga meunoe. Beugöt akai teuma mandum. Bacut, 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 beugöt, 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 sampai beugöt that. Hana patéh singoh meunyoe roh tamong lam nuraka nyan nyang seutôt Abu Lahab. Nyan inan bukon. Nyang hék nyang mita lam syeuruga hana meurumpok Abu Lahab. Abu Lahab, Abu Jahal, CSF, semua itu. Mandum lam nuraka nyang peureute brok akai khieng cumlo akai. Nyan, geutanyoe umat Nabi Muhammad khaira ummah, sigoe-goe umat. Jaga baik-baik, pertahankan ini. Ha, nyang penting amanah lôn malam nyoe, adak eunteuk nyan si lôn peugah. Seumayang di uroe seumalam limong boh watée dalam kondisi apapun jangan ditinggalkan. Nyan. Bék tinggai seumayang, aneuk yue seumayang. Soe nyang yue? Bos rumah tangga. Droeneuh peumimpin, ar-rajul ra'in fi ahli wa mas'ulun an ra'iyati. Dak ada cerita lain tu. Mau rinong teungku istri hana suami. Suami merantau, nyang mita péng, sibuleuen tiga goe. Al-mar'ah ra'iyah fi baiti zaujiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Ureueng inong pemimpin kedua dalam rumah tangga suaminya, nanti juga ada tanggung jawab apa yang anda pimpin. Lakoe hana, droe nyang jaga. Nah, lheueh nyan, bék mandua teubiet aneuk hana ijak-ijak lé. Ha, bék beuke kali, alah ka lôn kuyue nunggu istri ka trok tujoh goe. Igoe cit lhèe goe yue, lôn tujoh. Mat, ka lheueh keu lôn, ha, ngon soe lheueh? Ngon soe lheueh keu lôn? Peue na ipeugah lé aneuk, meuefek keu geutanyoe. Nyang keujeuet na peurintah lam Quran, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Apa gampang menjaga keluarga dari neraka? Peue mangat teungku meutuah. Meunyoe tateulah ayat nyan, payah taklik uroe malam, ayat tajaga. Peue lom keumajuan nyang lagèe sangat luar biasa. Maka tayue jaga droe bak droe. Ngon peue jaga? Ngon ileumèe. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu. Jak jok bak gurèe lam gampông. Di Blang Cut nyoe na ureueng seumeubeuet. Di luwa Blang Cut na ureueng seumeubeuet. Di Bayu na abéh. Ya kan? Di mana-mana na pengajian. Jak jok aneuk. Uroe jak sikula, jak kuliah. Ya silakan. Hana that-that jijak kuliah. Bak bicara ngon aneuk tanyoe bèk peungeut lé gob. Meunyoe aneuk gob na S1 peukahan S7 aneuk tanyoe, jak jok jih. Tapi yang penting imannya itu tambah naik imannya, maka grade iman naik. Apa pengaruh iman naik? Karena naiknya ilmu pengetahuan. Karena imannya meutamah ngon ileumèe. Pengaruh iman jih. Siapa? Adat apa yang membuat iman subur? Ilmu pengetahuan. Nyoe hana ileumèe sapeue kon. Hana ileumèe hana jeuet peubuet agama. Meuagama peurintah cit wajéb, ibadah peubuet ileumèe hana. Maka kalian peugah beuna ileumèe. Hana ileumèe meunyoe hana tamita. Oh, kana ileumèe ka beutôi ibadat. Ban ka beutôi ibadat puléh keikhlasan. Oleh puléh ikhlas beuna mukhlas, mempertahankan keikhlasan. Kemudian baru muncul ridha. Setelah ridha diperoleh, insya Allah baru rahmat muncul, maka penghuni syurga jadinya. Trép teungku. Prosesnya harus talalui. Nah, maka nanti, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Maghrib, cubang, adoe lôn jaroe siplôh tulèe di mana pun kalian berada, adoe. Ditadeungoe azan. Penuhilah. Hayya 'alas shalah. Nyan bèk taabaikan. Uroe dudoe meunyoe taabaikan geupeudeungoe, hana wèk lé. Nyang peue su, su azan, nyang ka eukah, nyoe su, nyoe kah, ka inoe ho ka jak lé, nyang geupeuleumah lé malaikat. Hayya 'alas shalah. Piôh mi di Aceh ilôn, kareuna droe meurasa ureueng Aceh. Droeneuh ureueng Aceh di neukalon lewat bak peuti gob nunggu bak TikTok. Ipeuleumah nyang gèt-gèt lé awak Medan nyoe. Coba lihat suasana Maghrib di Aceh. Senang lôn. Ikot senang karena bukan, Pak, karena kita merasa memiliki Aceh meutuah nyoe tajaga sama-sama. Tengoklah, kalau Jumat di Aceh, memang beda betul. Pertahankan ini. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Indahnya suara azan, nikmatnya melakukan salat, memuji Tuhan. Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang leupah samudra luas, betapa besar kudratnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Nikmat di atas seumayang. Tingkat tadeungoe ikamah mantong, ya Allah, seunang that até. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Hana beda dengan soe peumimpin, soe nyang dipimpin, soe raja, soe rakyat, sama dalam saf setara. Kheun lé Teungku Imum, "Allahu Akbar," seumatéh lom. Ya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na nyang protes sidroe lam meunasah, hana mandum deungoe. Aneuk ureueng kheun sidroe, nyan peue Fatihah-Fatihah sagoe. Malam baroe pih, alhamdulillah, meudeungoe, ndak ada. Dan na bos-bos ilikot. Watèe ka habéh geubaca ayat lé Teungku Imum, "Allahu Akbar." Hana ureueng kheun, nyan nyang dai imum nyan neubuah lôn. Hai kuat rukuk, kuat Fatihah bah jih. Ada juga. Inilah salat. Puja Allah Subhanahu wa Taala. Jangan mudah meninggalkan kunang-kunang terbang melayang, terbang tinggi, tertimpa duri. Jangan kau senang-senang tinggalkan sembahyang. Jangan kau senang-senang tinggalkan sembahyang, itu kan merugi diri sendiri. Droe, droe. Hadirin yang berbahagia. Lahé Nabi Muhammad lam alam nyoe membawa tanda-tanda yang cukup signifikan nyang gohlom rayeuk baru lahé. Muri alam watèe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam hantom meunan teunang, aman, bewan, mangat. Rumoh Aminah dibeudôh cahya lam rumoh. Kan jadi tanda tanya ureueng. Pakon jeuet rumoh nyang meucahya ilèe? Ha? Abdul Muthalib watèe geuwoe bak Baitullah, akhé lheueh-lheueh, meunan cahya lam rumoh. Ada apa ini? Bang, oh, cucoe ka lahé. Abu Lahab pun ikot seunang. Ya lapor lé Suwaibah, Suwaibah dimerdekakan. Benar Suwaibah, benar Abu Lahab, keuponakanmu. Mamèh that lagèe ayah lagèe Abdullah. Lagak nyoe lom hai Abu Lahab. Beutôi, beutôi, seunang that lôn, Suwaibah. Maka engkau kumerdekakan. Jadi Abu Lahab pernah seunang lahé Nabi nyoe. Bèk sampai dia tak kokoh keu Abu Lahab. Cidah that rupa Rasulullah. Bulèe keuneng, teubai, alisnya bertautan, ya. Ha, jadi perawakan Nabi lagèe nyan, bahu jenjang, gaya berjalan agak condong ke depan, condong ke depan meunan. Langkah nyang bagah meunan menunjukkan langkah pasti, sinar bola matanya tajam, cepat. Jadi peugah lé ureuëng man soe lagak ngon Nabi Yusuf. Memang lagak Nabi Muhammad. Beutôi. Jadi karena rupawan purnama lagée buleuen purnama, sering ureuëng peugah keu Nabi Yusuf. Karena bagus, karena Siti Zulaikha galak that. Jadi meunajot di cerita nyoe. Ah, benar. Sebenarnya nggak bisa dibanding-banding sih, nggak bagus ya. Tapi ketika mau dibanding, ini Nabi Muhammad nyoe lé berbagai, 100% untuk bagi 2 persen jih. Nabi Muhammad sidroe 50, Nabi Yusuf 50, bagi-bagi lom. Paling ganteng Nabi Muhammad. Jadi, teupeugah lé ureuëng ateueh berbagai Nabi Muhammad manusia. Beutôi, manusia. Basyarun. Tapi, la kal basyar. Lôn peugah contoh lom. Ha? Nyang na saban bunoe. Nabi watée lahé ka lheueh peusunat. Cit tanyoe jaroe lam kawan nyan watée lahé ka lheueh peusunat, jaweueb keuh. Di geutanyoe na nyang tuwoe sunat. Nyang ka brat tuwoe ka 25 baru sunat, 26 kawin. Mam sidroe ureuëng pakon man Nabi Muhammad awai peusunat teuma watée lahé ka lheueh peusunat pakon. Bék peusunat dudoe. Pakon bék peusunat dudoe? Hana layak lah, hana layak. Aurat Nabi dijamah orang lain dak layak lah. Nyang keujaga lé Allah Subhanahu Wa Taala. Watée lahé hana darah wiladah. Teuh ureuëng nyang lahé hana meudarah bak lahé. Makanya benar, harus benar cerita. Enggak perlu ditahan-tahan yang macam ni supaya aneuk tanyoe jeuet, Bu. Dan bék iya, bék nyan tutup abah dan sang-sang nyoe abah kuton dak, bukan. Ya, neumeudoa bék lôn peugah ka jahe-jahe. Tapi ini benar, supaya ada pembenaran cerita. Lahé Nabi geutanyoe hana meudarah, hana darah wila. Sambung lah, bék meuribangai lôn. Hana darah wiladah. Eh, soe peugah wilayah re? Darah wiladah, bukan darah wilayah. Ya? Kalau peusunat, mangat bée watée lahé, Supok soe nyang na mangat bée watée lahé? Ndak ada satu pun. Ibeudôh cahya lam rumoh, watée tameudoa mantong watée lahé aneuk tanyoe bék tutong rumoh ka jeuet. Ya kan? Kelebihannya mantong hai jih bék saban-saban bak sabe-sabe bahô uroe Nabi Muhammad. Singoh meunyeusal di akhirat. Watée geudong Nabi singoh watée uroe kiamat, sidroe watée uroe bangkét. Lheueh geubangkét Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lheueh geutanyong, "Allahumma ummati." Ureuëng keuseungoh watée gadée lam padang mahsyar, gak ada orang ngomong, gak berani tu. Nabi Muhammad geudong, geudong. Geuumumkan keupada, "Ana sayyidu waladi Adam." Lôn pangulée aneuk Adam. Lôn nyoe juru bicara daripada para anbiya Allah Subhanahu wa Taala, pemimpin para anbiya. Wala fakhra. Namun saya tidak sombong, bukan sombong. Mandum seungab. Ureuëng meukalon-kalon dum terutama lé peureté-peureté beungéh keu Nabi, oh ma nyan, nyan jih. Nyang keu nyan ma keu kah ureuëng jih ngon peureté. Droe-droe ngon peureté gara-gara kah. Itu keh Abu Lahab lé gob, Abu Lahab hai keu kiban keumuen, na bèk ka peugah nyang peue mulai-mulai keh. Indro pernah, pernah cit seunang ureuëng jih watée lahé jih. Keupeue seunang watée lahé dudoe kalek Nabi Muhammad ka ureuëng kah. Seungab mandum. Umat lé geumita. Dan watée proses mizan belum berlangsung begitu lama, Nabi juga yang menyampaikan aspirasi masyarakat pada saat itu kepada Allah, yang lain tidak berani. Nabi mohon kepada Allah, "Ya Allah, umat lôn that jai, pakon bari, pakon meuthon-thon meuribée thon asoe pakoe, ya Allah." Emangnya kenapa, Muhammad? Ya Allah, saya mohon agar mereka diproses. Trép Teungku nyang bak mizan nyan, trép that hana proses, pakoe tan. Ka teudong-dong tahu inan luweue tan, bajée tan, padé luweue mai deh, padé keudè deh. Dek na trép ka taéh lam kubu ka siribée thon, tinggai luweue dak na pih. Dalam jak na beusôk luweue watée maté. Pakon ma watée maté han beusôk luweue meusapo-sapo, ma watée lahé na luweue. Ka keulahé teulanjang bulat, na mandum teulanjang. Nyang tanyoe, tanyoe na pernah tanyong lé Fatimah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, telanjang?" "Iya." "Tapi nggak apa-apa kan?" "Nggak ada." Ma ureuëng hana meukalon-kalon. Peue geujaweueb lé Nabi? "Hai teumé peurumoh gob watée nyan teungoh pike keu naseb droe. Han teumé kalon." Hana peunteng lé nyang kalon-kalon nyan idéh. Nyang pike keu nasib, apa yang bakal terjadi sebentar lagi. Nabi Muhammad ngon dua nyang mohon bak Allah agar diproses. Geuduek Nabi geubantu. Watée kalon umat neuh brat wie amalan, rhot ie mata lagée dicupat. Bak ulée titi pih hase bagian Nabi Muhammad geuduek kalon berjalan bak ulée titi nyang rhot keudeh lam nuraka, Nabi geuklik. Doa Nabi, "Selamatkanlah ya Allah, selamatkanlah ya Allah, selamatkanlah ya Allah." Nyang keujeuet na syair nyang keujeuet nyan kon bék na peugah keu gura-gura nyan, bék neupulok nyan. Dasar cerita nyan memang geuduek Nabi geupreh. Geumeudoa bak Allah, "Selamatkanlah ya Allah." Maka jih na geukheun lé ureuëng nyoe, "Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi hana lagi tajam. Neumeudoa, oh Nabi, beuseulamat tapak gaki." Bak doa, bak Nabi dia berdoa. "Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, disinan neupreh, oh ya Muhammad, neubi syafaat keu kamoe dumna." Nyang tameulakée. Mengkhauri mulod bu, teuh saboh bungkôh bu. Geupreh. Ha? Na raja jameun sidroe teungku teuh khauri mulod nyan karena cinta kepada Nabi, kekayaan droe digunakan keu meuton-ton meuhabéh gara-gara khauri keu peumulia, peumulia Nabi Muhammad. Bék jeuet keu persoalan. Seunang teuh keu Nabi. Meuaneuk tanyoe ulang tahun dum habéh péng. Mama bikin ulang tahun lah, malu sama kawan-kawan. Soe aneuk droen, soe aneuk lôn, soe aneuk tanyoe. Hai that beureulang ulang tahun. Tapi pakon keu Nabi bék. Hana geupeujeuet meudonya nyoe lé Allah, meunyoe hana geupeulahé Nabi lé Allah. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Andai saja bukan karena ingin kuciptakan engkau Muhammad, apapun tidak kuciptakan, geupeugah lé Allah. Alam nyoe hana beugét. Ha. Mulia that Nabi Muhammad. Nabi Adam geupeuteubiet lé Allah dari syeuruga mandua ngon peurumoh. Pih geunte geumeudoa geumeusadia nan ateueh Nabi Muhammad, ini namanya tawasul. "Ya Allah, dengan kebenaran Muhammad, ampuni dosa kami." Bagaimana lama iya Nabi Muhammad? Tawasul nyang jeuet. Meusé lagée gampông dayah meunoe na. Tajak bak ureuëng meukat bak keudè, ka talakée mutang rukok saboh bungkôh, hai bi breueh saboh leubeh-leubeh lom hai bi. Ha, meudak peugah teuk, "Bang, neuputang breueh lôn, keu lôn saboh sak kon geuyue lé Teungku Imum." Saya pakai nan gob. Nyang beutôi geupeugah, Pak, nyang pat nomor Teungku Imum, neutelepon, nyan peugah. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyan si pulan ka ijak keunoe lakée mutang breueh," peugah teuk nan droen. "Oh, ka ijak keunan?" "Ha. Beuh jok ju keudeh. Meunyo na kheun jok, hana." Ha, kiban? Ai, nyoe bukan Teungku Imum, sabab meunoe, lôn meunyo keu kah hana kubi, beukateuk keudè-keudè hana kubi. Sabab kah ka ureuëng bayeue utang. Asai ka lheueh kamutang ka geujak lam uteuen. Nyoe kubi kana Teungku Imum beuh. Nyoe bak mata lôn, dia kujok breueh nyoe Teungku Imum deuh mata lôn, kon kah. Nyan misal tawasul. Nabi Adam iya geudeungoe dua. Apakah itu dosa? Nyan bèk na klaim lagèe desya, dia bèk deuh keu mangat-mangat keu peue meugeutanyoe dosa meu Nabi Adam pi meudesya. Oh, bèk sabar. Cit meunan geupeugah lé Allah, geupeutuwoe Nabi Adam, hana lam donya, bah hana lam donya. Hana lahé tanyoe, meubeulancut hana pat tajak hana. Ka awai ka geupeugah lé Allah bak malaikat geuumumkan, "Lôn keuneuk peujeuet khalifah di bumi." Kan begitu? Berarti iradah Allah ka awai meunan. "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak." Nyoe dudoe geutanyoe lé malaikat. Bak Allah. Namun Allah menjawab, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Selesai. Allah kon geulakèe persetujuan malaikat, geupeugah lagèe. Keu ngon musyawarah. Nyang kheun lé malaikat bèk, peue bèk, peue iya keu malaikat Tuhan, malaikat bèk ada Tuhan beugöt. Ha, Iblih sagai nyang bermasalah sidroe. Padahai jih beugöt Tuhan, jih keu beugöt lé yah. Iblih nyang beukhé that. Mai jih kan awak senior, jih senior that lah. Dari segi umur juga senior. Nyan senior that-that nyan. Hai jaga jeuet keu pengawas, jeuet keu pengawas malaikat mantong 20 ribèe thôn leubeh kureueng. Maka cukup useue kau. Nyang jeuet deumpui deupeu. Ha, geupeuteun lam donya Nabi Adam. Tapi, ya Allah, dengan kebenaran Muhammad, ampuni dosa kami. Soe pakai? Ha, maka na lah nyang neukheun-kheun lé droeneuh, "Ya Rabbi bil Mustafa." Nyan inan asai masai. "Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami." Kita baca sama-sama. "Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami." Jeuet nyan. Memang harus lagèe nyan. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Watèe pertumbuhan Nabi dari manyak ke remaja, ndak pernah ada masalah. Geuyue contohnya. Contoh udép, watèe manyak hana tom gadôh boh kurma gob, karena di Arab kurma bang, ya. Nyoe bak tanyoe boh amplam gob, boh jamé gob. Kadang-kadang dirhom ngon batèe masam tulo mantong ubit putéh, pajoh hanjeuet sapeue hanjeuet teutap irhom. Hana bak Nabi kai nyan. Manyak kan hana. Hana tegoe pui lé teuka tegoe. Ndak ada. Hana tom trok laporan bak Abdul Muthalib bahwa cucumu nakal, ndak ada. Eh? Kemudian Nabi Muhammad hana trép kan pindah asuhan kepada Abu Talib, bahkan karena Abdul Muthalib geucok pulang lé Allah Subhanahu Wa Taala, geurawat lé Abu Talib. Nyan pih hana trép, pakon hana trép-trép, pakon hana trép-trép. Nyan keumudian geugembleng Nabi Muhammad lé Allah Taala, geupeursiap jadi pemimpin yang besar. Maka seorang pemimpin harus punya keuuletan, tahan uji sabar, tahan banting, supaya dia siap menghadapi segala keadaan. Tidak mudah jadi pemimpin. Nyan meunan. Ha? Enteuk ka matang baru jeuet keu pemimpin. Hana barang gaho. Lam rumoh tangga meunan cit. Maka meunan geudoktrin Nabi Muhammad. Apa karena Allah benci? Oh, bukan. Ya, pasti bukanlah. Karena Allah sayang keu Nabi Muhammad. Makanya biasa menderita, dilet inoe, dirhom idéh, teunak inoe, teunak idéh. Biasa. Maka geupeugah Nabi, "Ini perjuangan istriku." Geupeugah bak Khadijah, geupeugah bak aneuk geuh, "Perjuangan butuh kesabaran, nak. Mesti sabar, tahan uji, tahan banting. Sabar itu memang pahit, tapi buahnya manis." Boh jih mamèh, Pak. Tapi sabar beumaksimal. Nyoe hana maksimal, nyan kon sabar geuh. Peugah contoh. Lagèe ureueng keumawi. Pakon contoh meunan, lôn galak keumawi. Jadi contoh cenderung bèk rugoe gob lah contoh, bah keudroe kan. Tajak ngon bot keudéh bak laôt beugai gob nyan na eungkôt inan, na peuduek tuwah inan, berarti eungkôt na inan lah. Ha. Jak teuk tunyok dum lam laôt, hai kawé kon tunyok jih. Jih meunoe tunyok jih. Na 5 minèt. Hana geurangan sapeue lah. Nggak ada tanda-tanda. Keulengan hana inan teungku, kajak keudéh. Beuka keudéh keudéh. Keudéh tunyok, ka tunyok 5 minèt. Ulôn tunyok likot. Ka keulileng, hana tanda-tanda. Ah, beuka, pudép meusin, jak keudéh. Keudéh 5 minèt sapat. Watèe jak keudéh, eungkôt minèt keu-6 trok keunoe. Bak 5 minèt ka tawai. Ikheun lé eungkôt, bunoe na abéh udeueng anyi-anyi inoe. Pane kai beurangkat. Oh, hana raseuki tanyoe. Ikheun lé udeueng, oh, ikheun lé eungkôt. Itu eungkôt laén. Ka hana raseuki tanyoe, peue? Hana raseuki jih. Jadi sabar itu mesti optimal. Jadi pajan Allah na sajan ureueng sabar, watèe sabar ka beutôi. Watèe sabar ka maksimal, ka beutôi sabar lagèe geuyue lé Allah, barulah na kalimat, "Innallaha ma'as sabirin." Hana beurangkaho asai ka sabar nyan, sabar pat nyan. Sabar ateueh taat, sabar ateueh maksiat, sabar ateueh musibah. Meupat iduek jih. Nyang bela na sidroe pancuri, yaitu ka meugoe, ha, malam. Phon meudoa lé, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubi Allah beugét deungon ureuëng po rumoh. Nyan doa pancuri, ha? Bèk neupike awaknyan, ya, walaupun pancuri, bèk neupike bak syaitan, meulakèe bak Allah. Ya Allah, neubi beumudah raseuki malam nyoe. Payah awaknyan raseuki jilakèe. Beuteungon ureuëng po rumoh, ya Allah. Ha? Iduek keu isaba. Isaba bak binéh hawa. Dan aman. Mantong lewat honda saboh-saboh. Dudoe jaga kaméng. Igrôp-grôp kaméng geuduah lé peue keujadian, jaga ureuëng po rumoh, mangkai klik kaméng. Ha? Ya Allah. Kheun lé sidroe pancuri bak ngon. Hana raseuki tanyoe malam nyoe, keucewa that tajak. Seuôt ngon. Saba, ureuëng saba geunaséh Allah. Toh Allah. Kon saba inan bak cuma-cuma. Kon saba bak cuma-cuma, bèk nampak peuduek. Dan nyang jeuet kheun bismillah beuteungoh ureuëng po rumoh, buet cuma-cuma hareuem, dosa. Meutamah-tamah desya nyan, dosa cuma-cuma, dosa peuduek kalimat Allah bak teumpat nyang tidak layak, itu dosa itu. Ureuëng judi, meusti meujudi, bismillahirrahmanirrahim, beu keu ipoh sigoe malam nyoe, awak judi langét beu. Hai online, online keu langét ni. Awak meujudi di udara. Bismillahirrahmanirrahim, beu ipoh malam nyoe, nyan dosa meulipat ganda. Bèk pulok-ulok agama dong tuah, soe mantong nyang deungoe ceuramah nyoe, meunyoe na, meunyoe na, ni bukan menduga-duga, meunyoe na. Meunyoe na di antara geutanyoe dong tuah nyang buet teuh, hentikan segera dong tuah, dak ada faedah, bunoe batée lôn. Walaupun ipoh sampai 15 juta, 15 miliar kali, dak ada faedah. Dak ada faedah kiban, bak agama na faedah nyoe tuboh nyoe meupaloe singoh di akhirat. Karena buet lé Nabi, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih." Tiep kulét nyang timoh dari harta nyang hareuem, asoe nyang timoh dari harta nyang hareuem, hasil péng nyan tapajoh makanan menjadi daging, daging itu layaknya neraka, buet lé Nabi. Naudzubillah min dzalik, jaroe 10 tuléh adoe-adoe meutuah, meunyoe na gata di bidang-bidang judi, hentikan segera karena ini larangan Allah meutuah, keu larangan pemerintah. Nah, kemudian, pemerintah melarang karena duluan Allah melarang. "Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun." Rijsun nyan artinya dosa, min amali syaitan, amal syaitan, kon amal syaitan. "Fajtanibuhu," tapeujiôh lé gata. "La'allakum tuflihun," supaya kamu mendapat kemenangan. Bèk adoe meutuah. Maka sidroe ureueng inong beubeurani kheun bak suami, "Cut bang, lôn hana bangga neupuwoe harta meulimpah ruah rumoh nyoe, kalau memang hartanya tak jelas. Hartanya syubhat, apalagi haram. Hana bangga. Dan hana hina, mulia that droen lam pandangan lôn. Walau seuharé neupuwoe breueh, hasil keuringat cut bang lakoe lôn." Ureueng inong beubeuhe meunan, mangat seulamat suami. Nyan inong-inong meunan, nyan inong salehah. Bagaimana inong yang salehah? Istri yang salehah yang tu'inuhu ala amri akhirati, yang menolong suaminya dalam perkara akhirat. Geupeuingat lakoe bèk rôh buah rôh. Ha, walaupun meuseue. Misalnya ibu neuteupeue suami droen na geumeujudi, bahasa beugét that lakoe, walaupun geumeujudi keudeh. Lôn peuingat, lôn bela droeneuh, mangat bèk salah berbuat. Ha, bèk neukheun kaméng-kaméng lakoe. Lôn neuboh bu, ho ka kaméng, pajoh bu. Nyan hana sopan. Itu oh keturunan teuh, beungèh suami. Ha, jangan lecehkan, jangan bèk tafonis, bèk tapojok. Ureueng nyan taajak, bukan taejek. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Ajak Muhammad, pakat hai Muhammad meutuah, ya pakat umat-umat gata, hamba lôn. Ho pakat bak jalan Tuhan gata, ila sabili rabbik. Bak jalan Tuhan gata, bak jalan Allah, bak agama Allah. Bagaimana cara ngajak? Inilah metode yang diajarkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Bil hikmah wal mau'izatil hasanah, ini cara mengajaknya. Meunyoe hana beutôi cara mengajak, nggak akan sukses. Neutes abah lôn meunyoe kon, neuci yue bak aneuk i rumoh. Meusé na aneuk droen ibu, maaf ya, nyang hana seumayang. Aneuk ka ré-ré, ka tamong SMA, nyang ka kuliah, nyang masih SMA, nyang bak teungoh, nyang ka SMA, nyang ka tamat SMA hana seumayang. Nyang adék dua seumayang. Azan dikumandangkan ka leupah, nyan hana, duek keudroe. Adoe ka jak seumayang, ka hana seumayang. Lôn gohlom trok watée ma. Peue gohlom trok watée, seutuha ka hana seumayang. Lôn hana seumayang lé lôn, teunang mantong lôn. Pajan-pajan mantong seumayang. Hai kaméng, hai seumayang lé. Ikan hôi kaméng. Ha. Ka beungéh, ka mari beungéh jih. "Hei, bui, seumayang." Nyang ka gasa lom. Lôn tanyong sikrek baroe. Nyang meutamah galak jih keu abah droe, peue meutamah na galak? Na beungéh keu ma? Beungéh, karena metodenya nyang benar. Karena tutur kata nggak sopan, nggak cocok. Ma hana seumayang, hanjeuet. Iklan bani yue peugah lah, mengitim. Bagaimana caranya supaya dia mau? Kiban peugah lé ureueng tuha, ulie beumaté ranteng bak peutah. Ata ureueng tuha nyang cocok trok kiamat donya nyan. Meukeupeu dak keuba ranteng nyan, dum ulie laén peureulèe poh. Bèk ulie hana maté, ranteng prang tum peutah. Mesti ada kebijakan, kebijakan yang bijak. Ho ka aneuk mama, pat lôn ma, ka azan aneuk meunasah. Geuh mak lôn deungoe, "Abang, alah abang meutuah aneuk mama, meutuah that aneuk." Seunang that até mak, meunyoe mandum ka seumayang bak watèe. Na ka sayang keu ayah aneuk, uroe malam geumita péng geubanting tulang ka wakah nyoe, aneuk meutuah kiban cara beuseunang yah geuh. Teureunyuh até. Beuneupeutée lôn. Han beungéh keu droeneuh. Sigoe, dua goe, lhèe goe jih keumalée jih. Akhirnya berhasil. Tapi coba até neuwoe droen, ho ka seubulan, ho ka lagèe seumayang, hana lagèe cit, mandum lagèe hantu imoe nyoe. Eunteuk tawoe teuh tanda lé aneuk miet. Bum, bum, su moto teuh nyang ka tanda, ikheulée si abang, kèh na kuwoe. Maka hai kuwoe nene rumoh lagèe ring tinju lé teupot. Malée teumantong. Iduek di luwa keudroe, asai ka meureuek ka i luwa jih. Ha? Jih luwa, keu jih adék-adék jih luwa, mandum i luwa. Trép-trép kan jeuet keu peurtanyaan ureueng gampông. Dek, awak kah meugrek luwa sabe kah? I rumoh kan, meunasah kan, meuseujid pih kan. Aneh kah awak kah? Pakon meunan? Hana jeuet woe abang rumoh, pakon? Na ayah i rumoh. Mampu ayah ka rumoh? Seupupu dua goe. Seupupu ngon rumoh. Dua that. Hanjeuet. Kon meunan. Muliakan anak-anakmu, geupeugah lé Nabi. "Akrimu auladakum," muliakan anak-anakmu. "Wa ahsinu adabahum." Baguskan adab mereka. Bagaimana cara supaya mereka bagus adab? Orang tuanya saja nggak punya adab. Ya, meunan. Deungoe peugah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak saboh watèe sidroe Yahudi nyan ateueh ié meusaja jak pancéng emosi Nabi. Bak meuseujid tu. Maka jeuet meuteureu paléng. Ha? Beuka meuseujid nyoe, beda bukan jeuet jinoe lé. Na aneuk muda sengaja jak ateueh ié lam meuseujid ikeue geutanyoe. Nyan kiban buet. Nyan han teumé tanyoe sang, hai teumé raba abée. Sengaja jak ateueh ié, ipancéng Nabi. Ha? Itôh ié meuseujid. Na sahabat nyang kalon. Nabi ban kalon. Peugah lé sahabat, "Ya Rasulullah, aneuk Yahudi jih pai itôh ié." Kalon lé Nabi, memang meuseujid pancé na. Nyang basa Aceh kheun pancé keuh ba. Pajan kheun pancé, minyeuk kong ipo pancé keuh. Berarti kerannya masih bagus lah, nyang meunan. Nyang atah na geulit, song ruyuk. Ha, nyang laén lom. Nyang kheun pancé, berarti po keran mantong, mantong original lah. Ya kan? Nyang kalon pai ya pancé ni deh. Ya kan? "Ya Rasulullah, izinkan kami," geukheun lé sahabat. "Keupeue izin?" Kumuet takue. Hana akai, hana utak, hana adab, hana pepet sahabat. "Izinkan kami, kami patahkan lehernya." Kan takue hana cocok ngon badan, tapi na takue geude. Nabi sambil tersenyum, apa beliau jawab? "La tazrimuh." Jangan kau putuskan kencingnya. Oh, am teumé wala ileng ilmu. Bèk kakoh ié teungoh itôh. Hanjeuet theun ié, hanjeuet koh teungoh itôh. Tapi lôn teliti, memang hanjeuet takoh ié. Meusti dia teungoh tatôh ié ngon tadong, wai sini. Keulengan. Bèk trép, bèk trép, nak barang meukarat nyoe. Peureulèe teungoh itôh ié. Toh lah dong, toh lah. Ndak bisa itu. Hanjeuet peue lom tengok kran ka agak-agak meusti habéh likot meunan. Nyan meuhambô lalu dia. Nah, masalahnya, ya. Nabi trok bak keunan paham, Teungku. Paham beliau. Jadi, karena akhlak Nabi meunan, dia simpati Yahudi meunoe. Ha, panggil dia kemari kepada Nabi. Ya, itawök tu, imé keunan lah. Icok Yahudi nyan, imé ukeue Nabi Muhammad. Geupeugah lé Nabi, "Hai Yahudi hai, ini kan masjid." "Ya Rasulullah, ya Muhammad, kenapa kamu buang air kecil di masjid? Maafkan saya. Jangan kamu ulang, ya." "Ya, ya Rasulullah." "Udah, pulanglah." Ya oi. Ngon rupanya dari jauh na nyang nonton, nonton mungkin nyoe peue kibai peugah limong ma, peue wiet teungku, peue wiet jaroe, peue wiet kran. Ha? Ternyata lé berbagai watèe woe Yahudi nyan aman-aman mantong, ya tanyong sabe. Ha, kibai peugah limong ma. Eh, peumeu'ah lom, mai peugah bèk ulang lé. Oh, meuko gèt gori, cit peugah lé boh tanyong hana gèt teugai. Toh boh hana peugah. Cit peugah lé boh lé Muhammad hana gèt teugai. Hai cit boh tanyoe nyang hana gèt mé peugah gob hana gèt. Ha, iboh tanyoe kai peugah-peugah gob hana gèt, majik peubuet hana gèt lé jih. Nyan keuh lagèe ureueng toh lam trok lam kawan, lheueh toh teunak gob jipeulahé kai nyan toh. Nyan keuh meunan kai boh tanyoe, tapi bai peugah-peugah boh trong keu nyan. Ha, aneuk buah Abu Jahal beutôi. Ha? Aneuk buah Abu Jahal beutôi. Jadi orang simpati kepada Islam karena akhlak Nabi, tauladan. Makanya contoh, beliau tu contoh. Ha, maka geupeugah lé Nabi, na contoh keu gata bak Nabi Muhammad, karena beliau tu contoh. Geutanyoe nyoe contoh keu aneuk, baru dia manut, Ibu. Ya? Ha, ban ka diazan di meunasah nyan, aneuk diikot yah, karena yah beurangkat ju. Ayo salat, Nak, geujak ju. Sambil mencontohkan ayahnya. Nyoe nyang geuyue lé agama lagèe nyan. Masalah sanggup atau hana sanggup, terserah tanyoe, Pak, ya. Ka. Kemudian, beliau sebagai pemimpin, sebagai suami. Sebagai suami, Bu. Hana geudeuek-deuek peurumoh. Man di peurumoh Nabi pih hana geulakèe-lakèe that. Ata na cit nyang tasaba, hana tadeuek-deuek awak inong. Awak inong tanyoe meunyan nyan. Lakèe deuek. Meuseu awai tawoe pih nyan nyan, teulat tawoe leubeh lom. Watèe teulat tawoe, hana lé atoran, peue jeuem habéh bateue. Nyan meunyo teulat. Watèe awai laén lom, awai uroe nyoe, alèh peue na lumpoe beuklam, ma beureukée lakoe. Meunyo rôh lakoe nyang bingkeng, jeuet-jeuet, mampu aku balek lom. Nyan kan miscommunication. Nggak boleh lah, eh? Ureueng agam nanti, meunyo gèt tanyoe, beugon jaweueb, mangat sabe bari. Ureueng inong bingkeng karena kerjanya di rumah. Anak-anak, aneuk bayi nyoe meunoe nyang jih laén macam, jih laén macam lom, maka ureueng agam harus mengalah untuk menang. Nyan, akhé jih ureueng agam harôh talô. Ban tawoe rumoh teulat masak bu. Poh 3 tawoe, poh 3 goh masak bu. Nyan meunyo hana kendali, musibah keunan. Nyan hana kendali. Watèe nyan keuh dianggap tanyoe lé aneuk, ayahnya bukan orang terpelajar. Nampak? Hati-hati, Pak, eh. Buang tasipak keunan. Aneuk miet dinilai tanyoe beuneupatéh lom. Hai kheun sagai kana jih na adab, na jak beuet, na niat jak beuet. Ipeugah sagai bak adoe. Rupanya ayah tanyoe jeuet geucit buet nyan. Carông cit geuteumeuploh yah. Ikheun lé aneuk nyang tuha. Ayah jurusan keterampilan nyang meungiak gula. Maka jih keu bagian proh gula, proh pingan ahli ayah. Karena nyan jurusan kuliah. Jurusan keterampilan. Hana gèt. Peue model deuh inong, poh inong, nyan bahaya that. Ureueng awai na poh-poh inong nunggu, ureueng muphom poh ureueng inong, jameun teuk poh ureueng inong ngon bantai keudroe. Yang dipukul mentalnya tu, supaya berubah sikap. Hana lagèe poh fisik. Hai, dah pernah inong, kan? Makanya dia peugah bunoe seimbang, meunyo peurumoh Nabi, hana geupoh-poh Nabi, hana geudeuet-deuet, hana geulakèe deuet, dan hana geulakèe poh, nyang meunan. Inong tanyoe ilakèe poh. Ilawan suami. Maka inong nyang gèt lhèe macam. Nyoe deungoe beugèt. Bagi nyang gohlom-gohlom na peurumoh, deungoe beugèt. Atau bagi nyang na reuncana tamah. Nah, nyoe kon jameun tamah-tamah, ha? Kan saya kana péng tamah ju. Brat tamah, dia jak ukeue u likot matre. Ha, rayeuk. Ha. Dah jeuet tanyoe mandum. Cok hai takheun. Kita jak ka lé. Ha, tak tamah. Iya, meunoe apa? Supaya jangan keliru, walaupun itu boleh. Dalam ayat Quran, ayat yang benarkan menikah lebih daripada satu, "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba," ya kan? Nyan fa, nyan keu boleh. Arti boleh memberikan peluang atau kesempatan bagi orang yang butuh, yang butuh. Ibu neudeungoe beuteunang, kan? Karena Allah geujaga geutanyoe nyoe. Di bawahnya kan ada warningnya ayat. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Itu pilihannya. Kalau anda yakin anda tidak akan sanggup berlaku adil, ya satu saja, jangan macam-macam, bèk karang-karang. Inoe deuk, idéh tungki, idéh idong. Enggak boleh sewenang-wenang. Meunyoe memang tanyoe sép bu saboh pingan, ngapain tambah? Sép bu saboh pingan di taboh, di tacawa-cawa meuhabéh nyan. Keupeue tamah? Mubazir. Bèk rata pingan ya cuca tanyoe. Gob jih pajoh, tanyoe hai pajoh. Bayangkan bieng babah ubé, gob jih tamong tanyoe hai teubiet. Aja barangkaho sayang aneuk miet. Nya meunan jih, Islam nyoe bèk enteuk meudaleh keu agama tanyoe, bèk meudaleh keu agama, agama beutôi that, tanyoe sagai hana beutôi. Nyan adil bèk coba-coba. Meunan. Ureueng inong meunan cit. Jangan pandang jahat kalau suami ibu sudah, karena kompor laén lah saboh tu. Empat magun. Mungkin ibu nggak sanggup melayani. Nyan bukan saboh contoh. Pakon geupeugah meunan lé Allah, nyang teupeue watak manusia Allah, nyang teupeue keukuatan lahé batén manusia Allah. Karena pakon? Tanyoe madéin Allah mandum, ya. Ya kan? Kita diciptakan oleh Allah, pasti Allah tahu aina keukuatan kita. Nyang teupeue kiban keukuatan Honda, Honda Jepang, karena jipeugah. Nyoe meusén nyang sekian kilometer jak turun, pai piôh. Itu peue lé Jepang. Geutanyoe geuteupeue lé Allah Taala, maka geupeugah meunan. Tapi nggak sewenang-wenang aturan Tuhan. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Nyang bèk mayang, bèk lengkeu ayat nyan. Malah na lom keuteurangan meunyoe memang meusaboh, puasa mantong. Meunasah, peuduek jaroe ateueh talak, ngieng-ngieng loteng, selesai masalah. Hareuka beuo tanyong hana jeulaih nyoe. Beuo Sayyid bes, keupeue na ureueng inong, sidroe teudeuk. Nyang tamah neugob beudeuk neugob lom. Nyang meunan lah cerita, ya kan? Pakon ma geupeugah meudeh? Nyan neudeungoe peugah ibu, mak jujur droe nyoe mandum. Memang ureueng inong dak tapeugah-peugah nyan, meunyoe masalah nyan. Na pernah ureueng kheun meunoe kan, "Nyan droeneuh ibu meunyoe durhaka meunan nyan, ha meurumpok syeuruga droeneuh nyan, meunyoe na bantah-bantah suami." Na teupeue geujaweueb? Ilôn meunyoe cok lakoe lé gob teungku istri, dah hana syeuruga pih jeuet. Nyan geujaweueb. Geuteujiek jaweueb. Na peue tamayang ngon ureueng inong, ayo that ureueng inong. Nyan, nyan até. Ha? Memang brat, nyan, nyan brat. Meunoe peugah brat. Pernah sigoe Aisyah. Aisyah peurumoh Nabi kan? Jadi Khadijah peurumoh phon. Nabi geutanyoe hana meutamah peurumoh watèe mantong ngon Khadijah. Hana meutamah peurumoh. Beliau bak dimadu. Jadi lhèe thon menjelang hijrah Nabi, woe bak Allah Khadijah. Nabi merasa kehilangan. Beutôi-beutôi kehilangan. Karena sosok wanita, istri yang serba sempurna. Akai gèt, beulanja le, hana kriet, taat, leumbut, lagak. Pokok jih takeuneuk mita nyang hit, hana. Nyang mana? Hana kriet. Geuseumangat Nabi, meutegoe Nabi geutanyong, "Kiban suami lôn uroe nyoe keuadaan di luwa?" "Alah Khadijah, ya biasalah, lagèe baroe cit, lagèe baroesa cit. Ha, teungoh neupeugah haba bunoe hana neubi seumah barala, iteunak aku, meukeue-keue iteunak." "Hana peue-peue Muhammad, biasa ya. Nabi-nabi dulu juga begitu, suamiku." Droeneuh hana sia-siakan lé Allah, karena droeneuh dari manyak neugèt. Nyan, nyan peurumoh. Ha? Nyan inong tanyoe na pudai tu. Peue bang di tahe, tahe dah, pane dek, rugoe lom ku muka ureueng nyoe. Droeneuh cit hanjeuet neuh. Pura-pura jeuet. Nyan na carông cit peue. Inong-inong awak geutanyoe lé, tapi keu inong geutanyoe inoe lah. Inong-inong langèt nideh. Pakon bang kanu peugah-peugah that, "Idot lôn lé." Kawat sama main judi nyan idot lôn. Neutajok lom, hana mau tajok. Nyang keu nyang peugah maka peurumoh Nabi hana geulakèe-lakèe deuh. Memang beutôi-beutôi. Ureueng inong Nabi memang Rasulullah le that terinspirasi dengan semangat daripada Siti Khadijah peurumoh nyang tercinta, ka. Jadi watèe ka geumeukawen laén cuma, hai hana lé, hai Khadijah ka geuwoe Allah, kan? Tapi teuingat Nabi. Teuingat, tapi ya pasti teuingatlah, karena nilai plusnya banyak. Ha. Jadi teungoh geuduek-duek geukheun lé Nabi, "Alah hai Khadijah meutuah." Meuseubut nan Khadijah. Pat geuduek, geuéh lam leumueng Aisyah. Meuseubut nan Khadijah. Nyoe bahaya bagi geutanyoe cuba nyang lom pingat droe nyang na dua boh kompor, hati-hati. Bèk neuseubut kompor jih, ngieng kompor nyoe. Han teumé beudôh nyan, nyan dah kompor laba ni dulu. Peumayang, ha? Jadi, nyang peureulèe keuneuk peugah, watèe geuseubut, "Alah hai Khadijah, hai Khadijah meutuah." Ikeue Aisyah. Geukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, teganya dikau. Sampai até meunan ikeue lom." Pakon, apa salahnya? Nabi tanyong polong meunan, Pak, karena dia jujur, gak ada niat jahat, ya. Pakon Aisyah, na ikeue-keue lôn nyang neuseubut nan Khadijah. Bukankah beliau itu kan sudah tidak ada? Watèe neumeukawen ngon jih, droeneuh nyan janda, ilôn peurawan neumeukawen. Lôn mantong udép, beliau sudah tidak ada. Mantong teulom-lom neuseubut nan Khadijah. Seolah-olah hana lé ureueng inong laén di donya nyoe. Brat ureueng inong rupanya peukara nyan. Tapi Nabi sambil tersenyum, tapi gabuek inong Nabi, hana sabagai ibu aneuk teuh lah. Geujelaskan lé Nabi, "Oh, meunan, Aisyah, dengar baik-baik. Demi Allah. Demi Allah yang jiwaku dalam genggamannya, sampai detik ini, belum ada seorang wanita pun yang dapat menggantikan posisi Siti Khadijah binti Khuwailid." Belum ada. Coba kamu bayangkan orang-orang mendustakan diriku, dia beriman kepadaku. Ilét lôn lé ureueng, itueng lôn. Saudara-saudaraku, nggak ada yang bantu saya dalam perjuangan, diberikan semua harta untukku. Dan Allah memberikan keturunan kepadaku melalui Khadijah, tidak melalui yang lain-lain. Selesai. Finish. Peurumoh Nabi mangat geuatô teungku. Sikureueng lagèe saboh, ata tanyoe saboh lagèe sikureueng. Meunyoe beureuja beulici tu. Radio, na tadeungoe radio? Malah lagèe hana lé radio lah. Tanggai padum radio na ideungoe bak nyoe. Na teuingat seulama pakai radio, lôn teuingat that na radio Sinar. Na kan deungoe BBC London. Watèe hana göt lé siaran, kon takhok radio. Hai, ka iem dak ka deungoe balong, hai deungoe tu. Lôn keuneuk peugah, ureueng inong, maaf bu ya, jangan marah ya. Idroen bèk lagèe radio. Radio han tadeungoe balong. Watèe suami teungoh peugah haba, idroen bèk pup, pup, pup. Bu sijuek dibiasa. Secara adab, dengar habis, sampai habis tuntas suami berbicara. Nyang meunan geupeurunoe lé Nabi. Nyang keu meunan Khadijah. Watèe geupeugah haba Nabi, ka habéh geupeugah, baru beliau sambung. Tidak menjawab kalau memang itu bukan pertanyaan. Pernyataan, nggak perlu dijawab. Nama saja pernyataan. Nggak perlu dijawab. Nyang peureulèe jawab, nyang pertanyaan. Maka cerdaslah istri Nabi. Kiban han teuingat. Sama na? Malèe keu Nabi, pernah malèe Khadijah geuduek seudeh tahe. Kenapa suamiku? Ya? Any problem with you? Peue na masalah suami lôn? Hana. Sakét? Hana. Pakon? Peugah bak lôn, bak lôn peugah. Nyoe peurumoh droeneuh. Lôn malèe Khadijah. Malèe keu soe? Malèe keu droeneuh Khadijah. Kok malèe keu lôn? Malèe lôn Khadijah, le that habéh péng droeneuh. Untuk perjuangan agama ini, eh Muhammad, suami lôn. Itu belum seberapa Muhammad. Jangankan harta, jiwa raga, tubuh ini kurelakan demi perjuangan agama ini. Lôn peurumoh droeneuh, jangan sungkan. Ya, ureueng inong. Nyoe keuh nyoe geuyue cok cuntoh lam udép. Bèk tanyoe gaséh keu suami watèe le peue ipuwoe. Meutijik ngon jaroe uneuen, meutijik ngon jaroe wie. Man saboh rét kah igoe. Abang, memang hana salah piléh lôn, Bang. Teukakai, Bang. Watèe abang ka batuk-batuk di rumoh. Meuseue batuk. Nyan na inong na peugah, ha, uet la rukok beudeuh. Hana sopan nyan, hana sopan. Hana sopan meuneupeutée lôn. Man suami lôn memang meunan keu istri, galak that meurukok, ka jikeu hobi geuh nyan lagèe makanan. Jangan ganggu dia. Mamé kiban cara bujét, neupeugah-peugah lah. Mita bahasa nyang gét, nyang santun, sopan, yang membuat suami interest dengan ngomong ibu. Gasa-gasa. Ibungkôh bajèe beurangkat. Itayue pih lé bungkôh bajèe beurangkat, kan meuleuh bumboe lom hana toh jak lé. Peue tajak mé tayue ka meunoe-meunoe tajak, oh, tajak. Maka ingat sehat sebelum sakit, wa sihhataka qabla saqami. Buat yang baik supaya anda dikenal dan dikenang. Rasulullah dikenal dan dikenang. Kita kenal, tapi beliau kita nggak pernah lihat. Hantom taeu Nabi, tapi takenal. Kenalnya lewat cerita, lewat ceramah, lewat pengajian, taturi Nabi. Timoh cinta, talo cinta ureueng awai. Nyang peugah nyan soe? Nabi peugah. Geupeugah bak sahabat, "Kalian membelaku, kalian melihat diriku. Kalian mengorbankan semuanya untukku, untuk agama ini, menemani diriku." Ini tidak aneh, geukheun bak sahabat. "Kenapa, ya Rasulullah?" "Karena kalian tahu siapa diriku. Sepak terjang saya kalian tahu. Kiban cara lôn peugah haba, lôn peubuet dan sebagainya sehingga simpati awak gata. Tapi nanti ada orang yang tidak melihat diriku. Mereka rela berkorban apa saja demi perjuangan agamaku ini." "Siapa, ya Rasulullah?" "Umatku." Nyang keu geutanyoe nyang geupeugah nyoe. Meutaeu tan Nabi hanya lewat cerita-cerita. Tapi ya peugah maulud bèk bak ureueng Aceh. Nya pun nak peugah. Nak tham maulud bak ureueng Aceh bèk maulud. Saban lagèe tapeugah bak manok, han bi tapajoh, bèk tapajoh-pajoh beureueh. Lam Covid jadeh maulud di Aceh. Hai bukti jih, catatan kalender lôn kalon. Ha, teutap na dakwah. Malah watèe geubi bala lé Allah, watèe geucuba, beutôi ngon Allah, bèk jiôh. Kok seudeh meunyo na jadeh di azan? Ha? Seudeh that. Na jiazan ladôh na pakèk mic. Tanyong dah na pakèk mic ngon lôn, bèk teupeue lé Covid. Iteupeue lé virus. Tinggai geuazan ngon ureueng hai jijak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Virus-virus nyan hireuen ni. Awak gampông nyan ka meunan galeh, peue ka kiamat, baru na. Tanyong tanikmati suara azan, kok hana tanikmati lé. Ih, virus nyang galak keu suara azan. Ka taboikot jih. Itu kalimat Allah itu. Pilih lôn tanyong bak droeneuh, na meurasa terganggu droeneuh suara azan? Beutôi ju? Beutôi, ah. Lôn patéh, maka peue jeuet tanyong keu istri, supaya na catatan malaikat malam nyoe. Singoh, ya. Lôn patéh. Ha, mengganggu kah? Malah meunyoe hana azan suboh walaupun deungon mangat taéh, na ureueng tanyong bak bileuë. Nyan peue? Tanyong bak bileuë, bileuë, nan bak gob nomor. Cre ku. Ka lhèe goe kugisa-gisa meunasah kan cre ku. Jadi kugisa sigoe bak keupeuet, ka phon 6 lewat 15 kujak azan lé. Nyan leubeh gabuek gob lom nyang azan geuteulat. Lôn teulat gara-gara droen. Hana na. Lôn kutanda sabe droen azan. Teulat peue man? Teulat ujak u peukan, u peukan. Keu ngat seumayang. Nyan jak mé sayur. Berarti semua menikmati azan ini. Pulang suboh, Pak. Maka suboh nyan azan harus beda sebenarnya ngon watèe-watèe maghrib. Maghrib beukencang azan. Pakon meukencang? Karena suara untuk tapeutalo suara keuneupot. Orang keuneupot kan kencang-kencang that. Mungkin ngomong maghrib, mam, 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 kan kudu peugah tu. Ada kan tu, ada Jepang pakai anak gét. Tiang listrik koi peugah lain. Ha? Mama nyang maghrib kok harus kencang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walaupun lheueh nyan jak keudeh bak teurah, tarék nafah, hana masalah. Lé si ulang nafah, takalon. Ha? Meusuboh, suboh kon kencang, leumbut, beuseudeh. Dan meunyoe suboh harôh ureuëng-ureuëng nyang gleh su, meulagée lôn jeuet pakai. Lôn na lôn piep-piep rukok. Jadi, teuka azan pansang meunyoe suboh nam droe ureuëng azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang ka trok barét awai. Aneuk miet muda nyang laén hana teupeue rukok, atau ureuëng-ureuëng tuha ayah-ayah yang suaranya masih bagus ya. Beuseudeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beuseudeh ureuëng meutinggai keu kubu, yuk. Deungoe lé ureuëng hantom seumayang meureusakeun, hantom seumayang nyan. Mantong geudeungoe tan azan suboh meureusakeun. Meunyoe kok ka geudeungoe, sakét, nyang sakét han teungeut. Nyan watée meuheuet seumayang. Ya Allah. Ka deuh kudeungoe seumayang suboh hai, kubeudôh sakét lôn. Neubi beupuléh, ya Allah, kujak. Akhé nyan, malaikat deuh deungoe sabab na suara. Nyan na suara, teupeue cit malaikat. Sot malaikat, "Kuturi kah?" Maksudnya mati. Bohong dia tu. Jadi penyesalan selalu terlambat datang, ya. Ha. Jadi meunyoe nyoe hana teungku, untuk apa maulid? Ya. Ya kan? Betul? Ma. Jadi maulid kesannya bukan lagée peugah bunoe lé syarat nyoe. Bukan seremonial. Bukan hanya kesan makan-makan. Kon nyan mantong. Peuudeb sunnah Nabi. "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang tem peuudeb sunnah lôn, artinya dia telah mencintai diriku. Soe nyang cinta kepada lôn, na lah ureuëng nyan beserta lôn dalam syurga. Sedangkan mencintai Nabi, itu adalah prioritas iman. Ya. "Wallazi nafsi biyadihi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Demi Allah yang jiwaku berada dalam genggamannya, tidaklah sempurna iman seseorang kamu sehingga orang tersebut mencintai diriku melebihi dirinya, melebihi cinta kepada orang tuanya, melebihi cinta mereka kepada anak-anaknya, bahkan kepada manusia sekaliannya, wan nasi ajmain. Baru kira. Toh makna cinta, bukti cinta, kerjakan apa yang diperintah. Peuudeb sunnah. Kiban sunnah Nabi, sunnah Nabi na nyang peureulée pakai péng, na nyang peureulée hana pakai péng. Nyang peureulée pakai péng, nyang meusti peugét maulid. Tapeuudeb sunnah Nabi dengan acara safari suboh. Soe pakai péng, ureuëng kaya. Geusuet péng, mangat meunarik jamaah, geubloe bu. Meuseulibée bak bungkôh. Nyoe na safari suboh. Ureuëng-ureuëng kaya geupeuduek laju bu na. Geujok hana geujok teuseurah. Nyang peugah, nyoe khanuri. Silakan, leubeh-leubeh lam buleuen Maulid. Ikot sunnah Nabi. Mangat. Ka, peue sunnah Nabi lom nyang hana pakai péng? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hantom tinggai seumayang qabliyah dan ba'diyah. Lakukan. Nyang hana pakai péng. Jak meunasah, jak meuseujid, trok seumayang. Hana pakai péng lé bileue. Seumayang. Iktikaf hana pakai péng. Tamong lam meuseujid, nawaitu an a'takifa bihadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Daripada taduek tapeugah geuh, iktikaflah. Berzikirlah. Lam até jeuet, di luwa até jeuet. Lihat, ada kiri kanan yang merasa terganggu dengan zikir kita ndak? Oh, ini ada orang lagi salat. Pelankan suara. La ilaha illallah. Hana ureuëng. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad. Beuleueng, kadang maté teuh nyan. Peuudeb sunnah Nabi. Nabi seumajoh, nyan tacok contoh bak udeb Nabi. Contoh teuladan. Tu bak seumajoh. Makan Nabi mulai belum lapar, berhenti sebelum kenyang. Nyan cara Nabi seumajoh. Ha. Tabalek lé tanyoe. Ék ôk geuôk Nabi. Memang mangat that kuah. Kaboh jeuet. Sampai watée geureuob, bu jibri rot idong. Over. Nyan makanan nyang hareuem walau haleue. Ha, geupeugah lam kitab tasawuf. Nyan makanan nyang hareuem walau haleue. Dasar haleue, péng-péng droeneuh, neumita beutôi, ya kan? Neumasak beutôi deungon tata cara Islam. Makanya sudah haram, Pak. Pakon? Ka mubazir. Ha, ya. Kulu wasyrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah na galak ureuëng bazir. Piôh. Mangat that, dak mangat pih piôh, eunteuk beujulok. Bai dibée angén piôh. Nyang geupeugah lé ulama, nyoe bagi lhée pruet nyoe. Sepertiga untuk udara, sepertiga makan, sepertiga untuk minum. Seperlhée keu udara. Beuna ngon peuleuen apa? Bék sampai oh no, oh dak kuah. Geureuob, boh peue jeuet. Nyang biasa lam puasa. Udeb sunnah Nabi. Ka. Kemudian, lagée cara Nabi udeb. Nyang keumeunang teucok contoh na peugah lé Allah Subhanahu Wa Taala meunan taeu bak Nabi Muhammad. Oi, peugah lé gob Nabi Muhammad saban dia nyang peuteucok contoh. Oh, pane saban. Nyang lôn peugah lom nyang na saban. Nabi Muhammad na geuéh, jaweueb ju bu, ma geutuléh lé malaikat biôh. Nabi Muhammad na geuéh. Na. Na deungoe. Na deungoe. Nabi Muhammad geuéh, tanyoe taéh. Nabi Muhammad teupet mata, tanyoe teupet mata. Nabi Muhammad jaga hati, tanyoe mata-mata teupet, hati-hati buta. Na cit ureuëng lam keudè kupi gob, teuhah mata. Tapi deungoe. Ha, payah jak peugét lé ureuëng meukat meunoe. Hana meuklét, meuti deungoe. Payah bugoe. Pak, na neuwoe. Po padum ka? Kai teungoh peuet, Pak. Kuwoe. Neutuho woe, hana tuho woe lé. Sampai neutuho woe tu, bak keudè gob. Tahu ri nang han beungèh, bèk bak teupeugah saroe meunoe ngon inong. Ha? Ka 18 thon meukawen. Sithon saja ureueng inong. 17 thon saja gob. Maka teungoh malam ureueng inong geuh lakoe hana, lakoe hana. Nah, pane nyang meunan. Keu meunan cara udép Nabi, hana geukeubah-keubah ureueng inong. Geujak lam peujuangan. Nah, beda lah. Nah, ka. Nabi Muhammad teubiet reuôh, tanyoe teubiet reuôh. Reuôh Nabi mangat bèe. Iseutôt deungon reuôh tanyoe gadôh ngon. Ah, beda buah saban manusia, ya kan? Até Nabi hantom deungon, "Wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad na'asat, wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani." Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupeuet cit dua mata, meubayangkan dalam uroe, hireuen laôt asoe nyang kalon rupa. Mandum hireuen kalon. Lam uroe na bayang. Watèe geujak mè barang, Khadijah u nanggroe Syam, gohlom jeuet keu peurumoh. Khadijah gohlom jeuet keu peurumoh Nabi. Geupeungon lé Maisarah. Bu, nyang kayém neudeungoe lam ceuramah. Maisarah nyang peungon Nabi meukat, ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng agam. Ya, man, kadang-kadang ureueng cenderung jipike nyan ureueng inong karena bak nan Maisarah nyan na tanda muannas, ta marbutah. Nyan lah di Aceh na. Lah di Aceh na. Hanafiah. Ureueng agam. Bak ujong na ta marbutah. Ya kan? Ureueng apa, pakon payah tajelaskan nyan? Bèk ipike lé gob, Nabi Muhammad jameun watèe ka meukat ngon awak inong, jak ngon inong gob. Nyan payah peugah. Maisarah nyan ureueng agam. Nan meuinong. Dak bak geutanyoe dum di Aceh meunan ureueng agam nan meuinong Abdul Manaf. Kan meuinong nan. Na tanda muannas. Abdul Manaf. Peue agam meuinong? Agam. Ya, ka. Hindun agam meuinong? Hindun? Jeuet inong, jeuet agam. Ya, meunyoe Hindun. Na ureueng inong, na di Arab nan Hindun, na ureueng agam nyang Hindun di Arab. Hindun na. Lagèe nan gadée, gadée na agam na inong. Pai rakheun nyoe gadée agam, nyoe gadée inong. Jadi Maisarah ureueng agam, walau ada tanda muannas pada nama Maisarah. Geukalon lé Maisarah Nabi dalam peurjalanan watèe geujak, uroe nyan ku nyang tarek nyan, geupeulindong Nabi ngon awan lé Allah. Seubeunarnya, kon mangat, bèk mangat lindong muka Nabi, bèk itam muka Nabi, kon rupanya. Kiban cit, bèk bahaya mata uroe. Kon bèk bahaya Nabi, bèk bahaya mata uroe. Sehingga kan Maisarah kalon. Muhammad nyoe aneh, mereka hantom ureueng nyoe. Muhammad nyoe ureueng peue kon ureueng? Masa jak jih jak awan? Kalon lé keulieng di awan, Nabi Muhammad geujak lé. Kalon lé awan, meuseuet lé. Nabi Muhammad geujak blah uneuen, awan singèt uneuen. Geutéh lé Maisarah sigoe geujak nyan, mi pakon dah lé awan. Wah, ini luar biasa manusia ini. Ya, mana? Hah? Hana beungèh, ku bagada hana beungèh. Nabi Muhammad dicarôt, dikheun ureueng geupuih han beungèh, kecuali agama dihina. Ha, ini bedanya. Macam ikheun, tahan beutôi-beutôi. Sayang that umat. Membalas kebajikan kepada orang yang jahat. Nyang meunyoe taikot nyan ibu, ini, nyoe apa yang terakhir lôn sampaikan pada droeneuh. Apa yang menonjol sekali pada akhlak atau karakter Nabi Muhammad? Lhèe boh soal. Yang lain tak awai, Bu. Ya, betul. Yang sangat menonjol. Boleh tacok contoh teladan. Nabi geutanyoe membalas kejahatan dengan kebaikan. Nyoe ibu lé gob, payah peugah. Lam kawan nyoe, lôn yakin nyang deungoe ceuramah nyoe, siapa pun na nyang mampu melaksanakan. Memang nyoe brat, brat. Mangat peugah, mangat deungoe, sukar kita jalankan. It is easy to say but hard to do. Mudah tapeugah, hék that bak keureuja. Tapi keupeue cit tapeugah, gak bisa disembunyikan ilmu Allah. Nyan akai peurangui Nabi tanyoe. Berbuat baik terhadap orang yang menjahati beliau. Nyoe kon lagèe-lagèe nyang meuteujok. Itu na ada. Tasaba bubek tabalah. Nyan geuh, kiban cit taharab tamong syeuruga, muban tan payah. Tamong syeuruga tinggi meunyoe kana mai pane na geubri damé seukapai di ateueh bukét, leupah meusakét inan keunan tika dum yakin that-that. Tanyoe ibadah gohlom cit mudah tamong syeuruga, dum yakin that-that. Tanyoe ibadah gohlom cit mudah tamong syeuruga. Peue lom nyang hantom tanyoe seumbahyang, kana jaminan tiket neuraka. Ha, mikir lé gob. Ha, peue ka yakin, ka pasti syeuruga ureueng yakin ibadat? Hana, payah. Maya hana seumayang, nyan pasti neuraka. Nyan ku, ha? Buka. Berbuat baik terhadap orang yang menjahati beliau. Ka saboh. Yang kedua, sil man qata'ak, bahwa engkau menghubungkan silaturahmi dengan orang memutuskan kepada engkau. Ka ikoh hubungan, meuninggai mak tanyoe, hai jak. Ka ikoh. Mak meuninggai mak jih, jak, nyang peureulèe tamong syeuruga. Mak meungoh jak aju mé aneuk-aneuk, aneuk-aneuk dara pakat. Jak aneuk rumoh nyan, rumoh nyan awai nyan. Peubuet mak, rumoh ibu nyan, taharôm bru, tapeusampoe, tapeusaneut rumoh-rumoh. Pakon mak, mak gobnyan meuninggai. Mak gobnyan maté rumoh sakét nyang satek puwoe trok jamé, aneuk ramé that sayang hana soe peduli. Kareuna ibu nyan maté rumoh sakét, aneuk-aneuk nyan rumoh sakét, gak ada orang pun di rumah. Mé pih amphon aneuk sampoe. Ha, ka sampoe yakin geude kan? Ya aneuk diakui, "Ya Allah, alhamdulillah, mak lôn gèt that kai." Ya, ka aneuk-aneuk nyan peugah keu mak gèt that kai, kan? Lewat tu ureueng gampông. Inan kah? Sampoe bro, ibu nyoe ka meuninggai. Aneuk geuh idéh rumoh sakét. Hana soe peusaneut. Awaknyan dika-dika sa trok jamé, ka pastilah trok jamé. Ma ureueng nyang meuninggai ma droe hana ijak. Nyan catok-catok nyan gampông na. Tapi keu gampông nyoe, nyoe pat na catok mumong tali. Jameun na blang, nyang blang pih ubit blang, blang cut. Jadi catok nyan na lé boh. Gampông gob deungon teupeugah. Peue na pidato tu gampông gob tu keujadian. Jadi peugah gampông nyan, gadoh silop-silop tu. Iya kan? Jadi, nyan na ureueng nyang tukang suntik meunan bahaya that. Ipancing awaknyan. Hai mak droe meuninggai mija awaknyan ni aja. Kok bangai sak droe? Bangai peugah. Ikheun bangai keu ureueng carông lé ureueng bangai. Nyan peureulèe nyan bangai nyan. Inilah sebenarnya ajaran yang benar. Hana ipeubuet keu geutanyoe, tapeubuet keu jih nyang gèt. Jih brôk, beda balang brôk. Nyang ajaran lagèe nyoe, Bu. Nah, meunan. Bèk tabalah keujahatan ngon keujahatan. Akhirnya dia simpati watèe geuwoe rumoh sakét, ban geukalon ngon geupuwoe mak geuh. Ban geukalon cit ureueng nyang geubenci lagèe nyan sampoe brôk. Menjadi pelajaran baginya. Teungoh imoe, teungoh geumoe teuka lé mak, neu ibu nyan, gèt that kai. Sampoe brôk rumoh tanyoe, droeneuh ureueng nyan na neukheun barang peue nyang meuneujak hamba mak, bèk ka ulang nyan, maté kèe-kèe nyan. Tapi berjanji dalam hatinya dia akan berubah. Ha, meunan. Bèk tabalah ngon hana gèt. Ini karakter Nabi, Bu. Ha, tapeugah Maulid ni lagi. Ha, nyang maka jih, singoh ngon khauri Maulid. Insya Allah. Beramai-ramai neujak neukhauri, beramai nyang hana rencana khauri malam nyan meunyo na mudah ubit Allah. Ha, tolonglah. Bah ipajoh lé aneuk-aneuk yatim untuk ikenang Rasulullah. Meumeuseumara, kon keu ria kan. Seuikai neuboh breueh, tuléh lé malaikat keu Nabi Muhammad. Nyang lagèe nyoe akai. Mendapat pujian langit dan bumi Nabi Muhammad. Memang trok hon Abdul Muttalib. Sabab geupeusan lé nabi-nabi nyan bèk tuwoe taboh nan Muhammad, beuh, geupeuingat bak Aminah. Soe na trok. Ha, soe na trok. Ureueng inong nyang mewah-mewah dum trok, ureueng-ureueng hai trok bak hamil. Siti Aminah ketika ingin menjelang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, Siti Hawa trok, Siti Sarah trok, Asiyah binti Muzahim trok, inong Fir'aun. Terus siapa lagi? Siti Maryam trok. Ya, nyang meunan ni. Mulia that. Peuramé lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, geuprek lagèe tanyoe. Singoh tapeugah khauri, malam nyoe tapeugah acara, tameucukôp keu Nabi. Mudah-mudahan geupeusapat tanyoe lam syeuruga ngon Rasulullah di akhirat. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, Bapak Ibu nyoe mubah, mubah, malèe, maka dia berubah. Jadinya, ha, karena bukan dengan ejekan dia balas, tapi berbuat baik, geusambong silaturahmi yang sudah diputuskan oleh tetangga atau oleh saudara. Ka, nyang keulhèe, wa a'ti man haramak, bahwa engkau memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau. Cit han ibi sapeue keu geutanyoe, tapi tabi keu jih. Meunyoe keu geutanyoe han ibi, keu jih pih han tabi, apa bedanya? Peue beda tanyoe ngon gob? Gob saban, tanyoe pih saban ngon gob. Tapi han ibi keu geutanyoe, kalau mungkin, berikanlah kepada orang yang tidak memberikan apa-apa buat kita. Inilah akhlak. Nyang geupeurunoe lé Nabi, dan inilah yang dipraktekkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir adalah wa'fu an man zalamak. Bahwa engkau memaafkan orang yang menzalimi engkau. Dikeureuja geutanyoe lam geumbah uroe malam, keu likot, karir, nama baik dihancurkan semuanya. Wa'fu an man zalamak. Engkau maafkan orang tersebut. Orang yang menzalimi engkau, inilah budi pekerti yang tinggi sekali nilainya. Karena inilah Allah memuji Nabi Muhammad ketika dilempar, dihina, dirhom ngon batèe deungon dua, tapi geumeudoa lé Nabi, geuyue peuamphon desya bak Allah, geuyue peutunyok karena awaknyan hana jiteupeue sapeue, geuyue peuseulamat, geulakèe poh lé malaikat até, geulakèe tarek bukét Taif, geuyue sumpah maté awaknyan, bèk. Geupeugah lé Nabi, "Jangan, mereka tidak tahu siapa saya." Bèk. Uroe nyoe han ipatéh lé awaknyan, tapi saya yakin ke depan anaknya akan ikut agama ini, bahkan cucu-cucu mereka. Nyang meunan.